Ийэлэри ийэлэр күннэринэн иккистик эҕэрдэ буолсун. Ытыктабыллаах күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэлэрбит, амарах аҕаларбыт уонна олоҕу дьиҥ дьолунан сыдьаайар күндү кыталык кыргыттарбыт. Чурапчы улууһугар Саха Республикатыгар Ийэ күнүн, Россияҕа Аҕа күнүн уонна аан дойдутааҕы Кыыс оҕо күнүн бэлиэтиир дьоро чааспытын эһигини итиитик истинник эҕэрдэлээн туран саҕалыыбыт. Ийэ, аҕа диэн сылаастык манньыта сүрэххэр курдаттыы сыдьаайар. Ийэ, аҕа диэн итиитик илгийэ дууһаҕын үөрдэр долгутар. Ийэни, аҕаны күн айыы дьонун куруутун бүөбэйдии харыстаа, кинилэргэ сүгүрүй өрүүтүн, кинилэри ытыктаа үйэҕэ. Эһигини эҕэрдэлиир Варя Орлова. Сайын омукка ханнык да сиргэ хайа да үйэҕэ ийэ киһи сүрүн оруоллааҕын өйдөөн, Россияҕа аан бастаан биһиги республикабыт Ийэ күнүн бэлиэтиир буолбута. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин маҥнайгы президенэ Михаил Николаев 1993 сыл балаҕан ыйын икки күнүнээҕи 532 нүөмэрдээх ыйааҕар олоҕуран аан бастаан бу бырааһынньык ыытыллыбыта. Быйыл номнуо 30 сылын биһиги бу күнү үөрэ туран бэлиэтиибит. Ол кэннэ 2021 сылтан саҕалаан алтынньы ый үһүс өрөбүлүгэр бүтүн Россия үрдүнэн Аҕа күнүн бэлиэтиир буолбуппут. Онтон Кыыс оҕо күнэ 2011 сыллаахха ООН Генеральнай Ассамблеята аан дойду үрдүнэн кыыс оҕону харыстыыр сылтан олохтообута. Саха омук үөскүөҕүттэн ийэ, аҕа оруола сүдү суолталаахтар. Омук кэскилин түстүүр, тыйыс айылҕалаах сиргэ олох туһун күннэтэ охсуһар омукка кэнчээри ыччаттаныы туспа суолталаах. Бу саалаҕа бүгүн мустан олороллор биһиги ытык дьоммут, ийэлэр, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрбит уонна киэн туттар аҕаларбыт. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлииргэ тыл барар Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Алексей Гаврильевич Лобановка. Баһаалыста. Раз, раз. Кэрэ үтүө мааны күнүнэн буолуохтун күндү манна ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар, бүгүҥҥү үтүө тэрээһин кыттыылаахтара, эһигини бастатан туран бука барыгытын улуус дьаһалтатын аатыттан баһылык Степан Анатольевич Саргыдаев аатыттан ийэлэр күннэринэн, эбинэн эрэр аҕалар күннэринэн уонна ааспыт кыыс оҕо күнүнэн итиитик исинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Чурапчы улууһугар дьиэ кэргэн судаарыстыбаннай политикатын олоххо киллэриигэ ийэ, аҕа, кыыс, уол оҕо оҕолорун обществоҕа үрдэтиигэ күн бүгүн улуус дьаһалтатын иһинэн үгүс үлэ ыытыллар. Биһиги республикабытыгар дьиэ кэргэни, элбэх оҕолоох ийэлэри өйүүр уонна үйэттэн үйэҕэ бэриллэр дьиэ кэргэн сыаннастарын, үгэстэрин сырдатар үлэни Саха Республикатын Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерствота иилээн-саҕалаан ыытар. Балаҕан ыйын иккис болдьоҕор талыллыбыт Сахабыт Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев быһаччы уурааҕынан республикабыт салалтатыгар барыта тутууга киирдилэр. Ону тэҥэ Саха Республикатыгар 2029 сылга дылы нэһилиэнньэ дьүлэйиитин таһымын икки бүк кыччатар миэрэлэри ыларга сорудахтаата. Республикабыт салалтата туруорар сүрүн соруктарынан буолаллар: бастакытынан, аҕа төрөөһүнүн элбэтии, иккиһинэн, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйөөһүн, ийэ, аҕа оруолларын үрдэтии уонна социальнай балаһыанньаларын тупсарыы. Уонна сүрүннээн үгэс быһыытынан эр, ойох, толору дьиэ кэргэн буолалларын ситиһии, төрөппүт оҕотун патриот гына иитэригэр, үөрэттэрэригэр эппиэтинэһин үрдэтэрин ситиһии. Кэнники сылларга улууспутугар нэһилиэнньэ ахсаана эбиллэр. Ол курдук, быйыл 2023 сыл тохсунньу ый маҥнайгы күнүгэр Чурапчы улууһугар нэһилиэнньэбит ахсаана 21 955 киһи буолла. Кэккэ сылларга оҕо төрөөһүнэ биир кэмник турар буоллаҕына, бу сылларга кэтээн көрөрбүтүнэн үс эбэтэр онтон кэлэр оҕолорун оҕолонор ыаллар ахсааннара эбиллэ турар. Улууспут салалтатын өттүттэн ийэ оруолун үрдэтиигэ улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук, 2016 сылтан саҕалаан Ийэ күнүн бэлиэтиир күммүтүгэр муниципальнай таһымнаах түөскэ анньыллар Ийэҕэ махтал бэлиэ олохтоммута. Бу бэлиэ барыта тоҕус ийэҕэ туттарылынна. Ону тэҥэ куруук киэн туттан кэпсиибит, ийэ буолуу сүдү өйдөбүлүн дириҥник иҥэрэн хаалларбыт, аҕыс оҕону огдообо хаалан баран атахтарыгар туруорбут Прасковья Ильинична Борисова туһунан. Улууспутугар 2012 сылтан саҕалаан сылын ахсын иккилии элбэх оҕолоох бастыҥ ийэлэрбитигэр 5 тыһыынча солкуобайдаах Прасковья Ильинична аатынан бириэмийэ туттарыллар. Бириэмийэни Прасковья Ильинична сырдык кэриэһигэр анаан биһиги биир дойдулаахпыт, Саха Республикатын бастакы Ил Дархана, билигин Российскай Федерация Федеральнай Сэбиэтин чилиэнэ, сенатор Егор Афанасьевич Борисов, кини бииргэ төрөөбүттэрэ, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ олохтообуттара уонна быйыл 11-ис төгүлүн үөрэн-көтөн туран туттарыахтара. Бу бириэмийэ барыта 22 ийэҕэ туттарылынна. Прасковья Ильинична 39 сааһыгар огдообо хаалан баран аҕыс оҕону атахтарыгар туруортаан күн бүгүн кини оҕолоро, сиэннэрэ республиканы салайса, бэйэлэрин үтүө холобурдарынан үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Кини дьылҕатын, олорбут олоҕун эдэр ыччаттарга кэпсиибит, холобур оҥостобут. Иннигэр бэлиэтээбиппит курдук улууспутугар элбэх оҕолоох ийэ, ыал ахсаана сыл ахсын эбиллэн иһэр. Элбэх оҕолонууну өйөөһүҥҥэ улууспутугар эмиэ араас үлэлэр ыытыллаллар. Ол курдук, 2014 сыллаахтан улуустааҕы депутаттар сүбэлэрэ уонна улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салаата анал программа ылынан, төрдүс эбэтэр онтон кэлэр оҕотун төрөппүт ийэлэргэ хапытаал быһыытынан ньиирэй бэриллэр. Улуус үрдүнэн барыта 187 ньирэйи дьиэ кэргэн кэтэх хаһаайыстыбатын хаҥатарыгар туттарылынна. 2022 сыллаахха республикабытыгар Ийэ сыла уонна улууспутугар Ийэ сир сыла биллэриллибитинэн киэҥ хабааннаах үлэлэр ыытыллыбыттара. Онтон биир сүрүнэ буолар баһылыкпыт Степан Анатольевич Аргыдаев көҕүлээһининэн 2022 сыл бастакы оҕолорун эбэтэр бастакы оҕолорун иитэ ылбыт ийэлэргэ 5 солкуобайдаах сертификат бэриллэр. Сертификат ийэни, дьиэ кэргэни өйөөһүҥҥэ, туруктаах буолууга уонна улууска демографическай балаһыанньаны тупсарыыга туһуланар. Сертификаты бастакытын оҕолонор ийэлэргэ биэрии кэккэ сылларга салҕанан бара туруоҕа. 2022 сыллаахха 76 ийэ ылбыт буоллаҕына, быйыл бүгүҥҥү күн туругунан 22 ийэҕэ туттарылынна, өссө да сыл бүтүөр дылы сайаапкалар киирэ тураллар. Ону тэҥэ дьиэ тиэргэнин көҕөрдүүгэ, тупсарыыга, ыал бэйэтин көрүнүүтүгэр, тэриниитигэр, хааччыныытыгар, оҕону иитиигэ олук уурар улахан биир ситимҥэ киллэрэр Ыал саргыта муниципальнай программа үлэтин торумнуубут. Бу программа иһинэн араас үлэлэр ыытыллыахтара, ону тэҥэ дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы улуус программатын чэрчитинэн үлэлиэхпит. Биһиги улууспут үрдүнэн Герой ийэ уордьанынан 66 ийэ наҕараадаламмыт буоллаҕына, күн бүгүн биһиги кэккэбитигэр 9 ийэ баар. Ити курдук этэн тураммын күндү ийэлэр, аҕалар, бука барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, өссө үрдүк ситиһиилэри бука барыгытыгар чөл олоҕу, ил-эйэ аргыстасын. Махтал буолуҥ. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх эҕэрдэ тыл этэргэ сыанаҕа ыҥырабыт. Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии депутаттарын советын председателэ Яков Павлович Оконешниковы. Үтүө күнүнэн ытык-мааны Мөҥүө үөрэх дьыл кыттыылаахтара, эбээлэр, күндү ийэлэр, убаастабыллаах эр дьон, аҕалар, эһигини барыгытын улуус Сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан бу үөрүүлээх барытын холбоотохторо дьиэ кэргэн Түмсүк бырааһынньыгынан эҕэрдэлииргэ көҕүллэр. Уопсай Государство үрдүнэн уонна Саха сирин регионугар даҕаны атын регионнарга даҕаны чуолаан биһиги Чурапчы тулугар даҕаны федеральнай таһымҥа элбэх бу дьиэ кэргэн оруолун, ийэ оруолун, аҕа оруолун үрдэтиигэ, онно болҕомто ууран туран сүгүрүйүүгэ элбэх дьаһаллар тахсаллар уонна материальнай уонна финансовай уопсай көмөлөр оҥоһуллаллар. Ол курдук биһиги оттон сүрүн инде хайысхабыт кэлэ кэнэҕэски ыччаттарбытын иитии уопсай бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах барыахтааҕа, онно материальнай көмөлөр, детсад даҕаны, оскуола, социальнай объектар тутуллууларыгар бүгүн күҥҥэ дьиэ кэргэн олоҕо тупсуутугар элбэх дьаһаллар, материальнай көмөлөр оҥоһуллаллар. Биһиги Чурапчы оччотооҕу оройуона бүгүҥҥү күҥҥэ улууһа киэн туттабыт. Биһиги норуот хайысхатын бары хайысхатыгар үлэлээбит ытык-мааны ветераннарбытынан, ийэлэрбитинэн, эбээлэрбитинэн, аҕаларбытынан, эһээлэрбитинэн Аҕа көлүөнэ үлэ-хамсаабыт ааспыт Чурапчы улууһа бүгүҥҥү күҥҥэ хайдыылаах кэмҥэ олорор дугар элбэҕи бэйэлэрин олохторун биэрбит дьоммутунан. Киэн туттуох биһиги дьоруой ийэлэрбитинэн, киэн туттуох биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ эдэр гынан баран элбэх оҕолоох ийэлэрбитинэн уонна оттон бары истэ-көрө сылдьабыт бүгүҥҥү күҥҥэ Эдэр ийэҕэ судаарыстыбаттан үрдэ улахан элбэх көмө оҥоһуллар уонна оттон болҕомто ууруллар. Онон бүгүҥҥү күнүнэн барыгытын ититик истинник эҕэрдэлээн турар тураммыт, баҕарыа киһи дьиэ кэргэттэр дириэк иллээх туруктаах олоҕу. Эбээлэр, ийэлэр оҕолоргут ситиһиилэринэн куруутун үөрэ-көтө сылдьан уонна дьэ дьиэ кэргэн биһиги дьоммут-сэргэбит бары туруктаах буоллунар. Баһыыбабыт. Күндү доҕоттор, Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии наҕараадатын уонна сертификаттары туттарыы сиэрин саҕалыыбыт. Ийэ буолуу сырдык холобурун, дьиэ кэргэн үйэлээх сыаннастарын тарҕатыыга кылаатын иһин Чурапчы улууһун ийэҕэ махтал бэлиэтинэн наҕараадаланар Петрова Анастасия Васильевна. Болтоҕо нэһилиэгиттэн алта оҕо үһүөн ийэтэ, 15 сиэн эйэҕэс эбээтэ, Россия кинематографиятын туйгуна, Болтоҕо нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ. Икки тыһыынча сүүрбэ үс сыллаахха маҥнайгы оҕоҕо уонна оҕону иитии маҥнайгы оҕону иитиигэ Иоганн тыһыынча суумалаах сертификат туттарыытын саҕалыыбыт. Сертификаты тутар Винокурова Сардана Герасимовна. Чурапчы нэһилиэгэ. Сертификаты тутар Авдеева Нюргуяна Дмитриевна. Болтоҕо нэһилиэгэ. Владимирова Анастасия Александровна, Чурапчы нэһилиэгэ. Готовцева Светлана Александровна, Чурапчы нэһилиэгэ. Варламова Диана Олеговна, Юстинова Валентина Николаевна, Чурапчы нэһилиэгэ. Сабаева Анита Леонидовна, Одьулуун нэһилиэгэ, сертификаты ылар кэргэнэ Эрик Николаевич Павлов. Сертификаты Захарова Лилиана Андриановна, Чурапчы нэһилиэгэ. Бу балары наҕараадалаабыттара күн ийэлэри өссө төгүл дохсун ытыстарынан эҕэрдэлээн кэлиэҕэ доҕоттор. Ийэ барахсан күн курдук сырдык сыдьаайа күндү киһитин оҕотун сылааһынан угуттуу, хахсаат тыалтан харыстыы сырыттаҕа. Ийэ сырдыга төрүөхпүтүттэн олохпут устатын тухары сүрэхпитигэр сөҥөрдөн илдьэ сылдьабыт. Кыайтарыа суоҕу кыайабыт, сатаныа суоҕу ситиһэбит. 2013 сылтан үтүө үгэс буолан элбэх оҕолоох күн-күбэй ийэ Прасковья Ильична Борисоватынан Борисовтар дьиэ кэргэттэрин бириэмийэтэ олохтонон сыл ахсын элбэх оҕолоох ийэлэргэ туттарыллар. Бу да сылга Прасковья Ильична оҕолоро, ыччаттара үтүө үгэстэрин салгыыллар. Күндү доҕоттор, билигин болҕомто экраҥҥа. Эҕэрдэтин Чурапчы ийэлэригэр тиэрдэр Российскай Федерация Федеральнай Сэбиэтин чилиэнэ, сенатор Прасковья Ильична уола, Саха Республикатын бастакы Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов. Күндү биир дойдулаахтарым, чурапчылар, бүгүн биһиги төрөөбүт сирбитигэр ийэлэр күннэрэ бэлиэтэнэн эрэр. Бу ийэ оруолун үлэтигэр ийэ эппиэтинэһин көтөҕүүгэ туһаайыллыбыт бырааһынньык кэнники ылларга үгэс быһыытынан олус тэрээһиннээхтик, олус эппиэтинэстээхтик уонна дьону-сэргэни тардан ыытыллар буолла. Мин төрөөбүт улуум Чурапчы дьоно-сэргэтэ, кинилэр ийэлэрэ үлэһит, общественнай активнай позициялаах дьон буолалларыттан астынабын уонна киэн туттабын. Бүгүн күҥҥэ мин төрөөбүт ийэбин Прасковья Ильинична Борисованы курдук санаан ааһабын. Кини кылгас буолан баран олус интэриэһинэй уонна ийэ быһыытынан эппиэтинэстээх олоҕу олорон ааспыта. Кини 39 саастааҕар тулаайах хаалан аҕыс оҕону кытта оҕотох буолан онтон санаатын түһэрбэккэ оҕолорун тустарыгар, дьонун-сэргэтин туһугар бу оҕолорун иитэргэ суол суол сорук туруорунан боростуой тыа дьахтара үрдээх санаатын түмэн дьону-сэргэни тирэҕирэн, бэйэтин оҕолорун атахтарыгар туруоран, үлэһит дьон оҥортоон өтөрүттэн барбыта. Ол иһин бу маннык биһиги ийэбит кэриэһин толороммут олохпутун олорон элбэх оҕонон сиэнинэн ийэбит кэриэһин тилиннэрэн бу Чурапчы улууһугар Чурапчы улуусутугар элбэх оҕолоох ыалларга кини аатынан премия стипендия олохтоон турар. Бу төрөөбүт улууспут ийэлэрэ эмиэ биһиги курдук эппиэтинэстээх, оҕо иитиитигэр бэриниилээх, оннуттан оҕолорун арахсарын туруору күнүн оҥорон көмүскэ харыстаабакка үлэлээбит дьоннор элбэх буолан, оннук дьоннору бэлиэтиэххэ диэн биһиги ийэбит кэригэр ити премияны олохтоон турабыт. Онон быйыл 12 сылын Чурапчы улууһун эдэр ийэтигэр уонна ветеран ийэтигэр аастаах дьиэ кэргэттэр ийэлэригэр биһиги биисинин премиятын туттарабыт. Онон быйыл кыайыылаахтарынан уонна бу биһиги ийэбит аатынан премияны лауреаттарынан бастакы көрүн эдэр ыаллар Кожурова Жанна Петровна диэн Болугур нэһилиэгиттэн 10 оҕолоох ийэ кэргэнин Илья Ильичтин 10 оҕону төрөтөн улаатыннаран билигин бу эдэр дьон бэйэлэрин эдэрдэригэр үлэлэринэн-хамнастарынан биллибит Анна Петровна, Жанна Петровна Чурапчы кэргэнигэр Кэргэнэ эмиэ туруу үлэһит киһи уонна общественнай олоххо олус активнайдар, нэһилиэктэрин дьонун-сэргэтин үргэр активнай олохтонон эмиэ биллибит дьоннор. Онон кинилэргэ биһиги бу биһиги климатын диэн бүгүн итэҕэйэн туруммут итинэн. Иккис сиһинэн Екатерина Фоминична Карактив диэн Уодай нэһилиэктэн 10 саастаах кырдьаҕас ийэ буолар. Кини эдэр сылдьан оҕо иитиитигэр үлэлээбит уон кэмнэргэ пионер баһаарыттан саҕалаан учууталлаан кэнники оҕо иитиитинэн дьарыктанан 35 сыл кэриҥэ ити үлэҕэ бэйэтин олоҕун анаан 10 оҕону төрөтөн бэйэтин кэргэнинээн. Куора бу Владимир Ивановичтыын аҕыс оҕолоох, хас аҕыс оҕо төрөтөннөр кинилэр атахтарыгар туруоран үлэһит оҥортоон оҕолоро республиканы бииргэ тэҥҥэ үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онон уонна кинилэр биир оҕо биир сиэннээхтэр, биир хос сиэннээхтэр. Онон бу саха ыала дэппит саха норуотун бэрэстэбиитэллэр баҕалаах буолларын дакаастаабыт үтүө мааны ыал буолларын быһыытынан биһиги Екатерина Фоминична кыратык да ийэ быһыытынан убаастаан тураммыт эмиэ иккис премиятын туттарабыт. Онон бүгүн бу тэрээһиҥҥэ Биһиги мин бэйэм билигин Москваҕа бардым. Онон бу Москва куораттан эҕэрдэлии олоробун. Итиэннэ бу премияны мин быраатым уонна кыыһым таханнар туттарыахтара. Онон үгэс буоларын курдук бу маннык үчүгэй тэрээһиннэр уонна бу биһиги үгэспитин инникитин да ахтаан иһиэхпит, элбэх уларыйыылары өйүөхпүт уонна оннугу бэйэбит улууспут дьонугар кэтэргэ баҕарабыт. Прасковья Борисова аатынан премияны туттарарга сыанаҕа ыҥырабын Прасковья Ильинична уолун Афанасий Афанасьевич Борисовы, бастакы улахан сиэнин Алена Егоровна Пестрякованы, кийиитэрин Зинаида Николаевна Борисованы уонна хос сиэннэрин сиэнин Саха гимназия онус кылааһын үөрэнээччитин Прасковья Пестрякованы. Пожалуйста. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ ийэлэр күннэринэн это бу туохха эттилэр уойбут улахан онно кыттыһан тураммыт бүгүҥҥү мустубут эбээлэри ийэлэри ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Онно бу бүгүн наҕараада ылбыт эдэр ийэлэр уонна бу биһи бириэмэбит ылбыт ийэлэри эҕэрдэлээн туран дьолу-соргуну баҕарабыт. Ийэ буолуу сырдык холобурун, дьиэ кэргэн үйэлээх сыаннастарын тарҕатыыга кылаатын иһин Прасковья Ильинична Борисова аатынан премия туттарыллар Кожурова Жанна Петровнаҕа, Мындаҕай нэһилиэгин олохтооҕор, уон оҕо иһирэх ийэтигэр, 2019 сыл түмүгүнэн Ийэ албан аата иккис степеннээх бэлиэ хаһаайыныгар, 2019 сыл бастыҥ дьиэ кэргэн аат кыайыылааҕа. Прасковья Ильинична Борисова аатынан премия туттарыллар Караптык Екатерина Фоминичнаҕа Мугудай нэһилиэгиттэн аҕыс оҕо иһирэх ийэтигэр, 21 сиэн, аҕыс хос сиэн эйэҕэс эбээтигэр, СССР ийэ албан аата үһүс уонна иккис степеннээх бэлиэлэрин хаһаайыныгар, үлэ бэтэрээнигэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин учууталлара бэлиэ хаһаайыныгар, Мугудай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор, Мугудай нэһилиэгин Чурапчы улууһун бочуоттаах ветераныгар. Күндү күн күбэй ийэлэрбитин өссө да тосту ытыстыаҕар эҕэрдэлиэҕин кинилэр киһиэхэ күннэтэ холобур буолаллар уонна маннык курдук үгэс уруутун эмиэ салҕанан бара турдун диэн этэн тураммыт бүгүҥҥү күҥҥэ кэлбит күндү баары ыалдьыттары бэйэтин ырыттан эҕэрдэлиир Туймаада государственный вокальный ансамбль солиһа Антон Абрамов. Ийэ кичээрэ өрүү истиҥ, кэрэ, күн уотуттан мэлдьи күндү курдук, көй ыраас салгынтан күүстээх курдук өрүү ийэ, ийэ кичээрэ күндү кэрэ. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх Чааспыт манныгы түһүмэҕэ түмүктэнэр. Салгыы кыыс оҕону дьоллоох ийэ буолуу эйгэтигэр иитии диэн кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Кэпсэтиини ыытар элбэх оҕолоох ийэ, улуустааҕы дьахтар сүбэтэ общественнай хамсааһын салайааччыта, блогер Анастасия Афанасьева, пожалуйста. Үтүө күнүнэн күндү ийэлэр, эбээлэр, кырачаан кыргыттар, аҕалар, бу саалаҕа мустубут күндү ыалдьыттарбыт уонна быһа эфирынан көрөөччүлэрбит. Барыгытын улуустааҕы дьахтар сүбэтин аатыттан бу олус истиҥ, кэрэ. Кырдьык даҕаны киһи сүрэҕин сылааһынан угуттуур өрөспүүбүлүкэҕэ Ийэ күнэ, Арассыыйаҕа Аҕа күнэ, аан дойдуга Кыыс оҕо күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Бүгүҥҥү бу аһаҕас кэпсэтиибит темата кыыс оҕо тула барыаҕа. Манна биһиги күндү ыалдьыттарбыт бэйэлэрин холобурдарынан үтүө сүбэлэри уонна үчүгэй кэпсэтиини ыытыахтара диэн тураммын маҥнайгы геройдарбын ыҥырарбын көҥүллээн. Жанна Викентьевнабыт баар дии? Дьэрээн, спорт ветерана, активистка, Чурапчы улууһугар дьахтар хамсааһынын биир бастакынан тэрийбит общественница, Уран тарбахтаах иистэнньэҥ Жанна Иннокентьевна Васильеваны баһаалыста устарынан сыанаҕа көрсүөҕүҥ. Сэттэ кыталык кыыс күн күбэй ийэтэ, номнуо эбэ, эһэ уонна Чурапчыбыт улууһун биир саамай көхтөөх дьиэ кэргэнин Елена Викторовна Кузьминаны кыра кыыһынан Лизалыын. Улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, аҕата материнская слава иккис степеннээх бэлиэ хаһаайката, Прасковья Ильинична Борисова премиятын хаһаайката Яна Ивановнаны уонна Станислав Вячеславович Тисовтары. Биһиги дьэ миссэбитин буламмыт Аһаҕас кэпсэтиигэ бэлэммит? Бэлэммит. Иккис микрофон кэлэр да? Чэ мин Жанна Иннокентьевнаттан саҕалыахха. Жанна Иннокентьевнаттан бары билэрбит курдук улууспут биир общественницата буолар дии. Онон кини ийэ, эбэ, хос эбэ Хос эбэ буола илик. Ол гынан баран билигин барыгытын соһутар кини кыра кыыс оҕо. Кини ийэтэ биһиги улууспут ытык кырдьаҕаһа 102 саастаах Далбар Хотун. Онон Жанна Никитична билигин кыыс оҕо ийэтинээн дьүөгэлии сыһыаннарынан дьэ Кини бэйэтин холобурунан кэпсээн, эдэр оҕолорго бу ийэлэрин хайдах көрөн, истэн, бу бачча саастарыгар диэри тиэрдэн, сиэттиһэ сылдьан дьүөгэлии буолалларын истиэхпит. Мин бэйэм Өлүөхүмэ улууһугар төрөөбүтүм. Аҕабыт сэрии кыттыылааҕа этэ, ийэбит буоллаҕына ол кини кэмигэр трактористаабыта. Уонна то холкуос үлэлэригэр үлэлээбитэ билигин даҕаны, учуотчуттаабыта даҕаны. Бииргэ төрөөбүт иккиибит балтылаахпын. Мин түөрт оҕолоохпун, балтым биэс оҕолоох. Иккиэн биирдэ эрэ убайдаахпыт уонна бары кыргыттар. Биһи семьябытыгар икки эрэ кыыс. Ата аҕам бала бииргэ төрөөбүт алтыа буоллахтара этэ дииллэр кыыстара уонна биһи эһэни аҕалаах мааны баҕайы сирдэр дииллэр. Уонна биһигини иитиигэ ийэбит туох үлэнэн олорор хайыыта. Биһи кыра оҕо эрдэхпититтэн начальнай кылааска үөрэниэхпититтэн от үлэтигэр холоро сайын барар кыра дэриэбинэ олорор буоллахпытынан оҕолор бары оттууллар, мастыыллар. Доярка ыарыйдаан, доярка солбуйан ньирэй көрөҕүн чоколооту. Кыра ааспытыттан оннук тыа тыа ыалларын оҕолоро туох үлэни барытын толорор этибит. Уонна оттон төрөппүттэрбит эмиэ биһигини ол үлэҕэ үөрэтэн иккиэйэхпит эрэ диэбэт этибит. Маамалаах паапанаар үлэлиир этилэр, онон буоллаҕына үлэ. Онон бу эдэр ийэлэргэ оҕону үлэҕинэн иитиэххэ наада эбит. Оҕо оччоҕо кыһалҕаны, үлэни билэн улаатар. Уонна дьонугар да чугас буолар, били биир кыһалҕалаах кыахтаах буолан буолан буоллаҕына. Мин бэйэм буоллаҕым түөрт оҕолоохпун, биир уоллаахпын уонна үс кыыстаахпын. Уонна сиэттэрдээхпин. Паапабыт буолла буолла онтон тахсан буолла. Оҕолор да ким улахан кыыс биир оҕолоох уонна сиэннэрдээх. Онон мин хос сиэннэрдээхпин. Уонна иккис кыыс буолла. Биир кыыстаах уол биир кылааска үөрэнэр. Уолбут икки кыыстаах, олор эмиэ начальнай кылааска үөрэнэллэр. Кыра кыыс буолла үс оҕолоох. Олор икки кыраларын икки оҕолоро үлэһит буоллулар быйыл. Кырата уола түөртээх. Быйыл кыра кыыспыт толорбут, ону уол сиэн көрсөбүт. Кини десаакка сылдьар, Иванчикка уонна кэлэн көрсө буоллахпыт. Оҕо эчэ хайыы буолар. Жанна Никитина бу олох соторутааҕыта биир маннык кэпсэтиигэ наһаа үчүгэй эһиги ийэҕинээн түбэспит түгэҥҥитин көрдөөх түгэни кэпсээтилэр. Аха. Билиҥҥи диэри олох сиэтиһэ сылдьаҥҥыт путешествиелыыр эбиккит. Аха. Ону дьэ аэропорка буолбут түгэни баһаалыста дьэ кэпсээн уонна хайдах курдук дьоннор соһуйбуттарын, үөрбүттэрин бытта уонна хайдах бу оҕо Кыыс оҕоттон билиҥҥээҥҥэ диэри ийэтигэр кырдьык кыыс оҕо ийэтигэр чугас буолар наһаа эмиэ чугас. Бу ийэтин биһиги көрөр буоллахпыт тиийэллэр онно аһаа кини дьэ кылгастык кэпсээ Что мин ийэм буоллаҕына туоха биэс оҕолоох ыалга төрөөбүт ортотуна ортоку үһүс оҕото уонна буоллаҕына биир оҕолоох аймахтарыгар итиигэ бара сылдьыбыта. Уоллара оҕолоох мин оҕолор буолан итиигэ сылдьыбыта. Уонна сэрии кэмнэригэр трактористаабыта, тракторист курсугар үөрэнэн, механик курсун бүтэрбит уонна трактористаабыта. Уонна туох ийэ, эбэ быһыытынан дьахтар үлэлиир үлэтин барытын кыайар, иистэнэр, ыллыыр. Олора ийэ диэн холобура самодеятельноска кыттарбыта, ийэм тылынан ырыа үөрэтэринэн уонна хаалаабыт. Уонна дьэ үлэлиир уонна ол гына баран требовательнай. Эппитэ хайаан да толотторор. Онон буоллаҕына кыра оҕо элбэхпититтэн онно үөрэннэхпит. Ийэм буолар илин баар, куоракка олорор, биһиги сайын тахха. Уонна ол үлэлии диэн буолла да биһиги Өлүөхүмэҕэ барабыт. Мин ийэбин наар илдьэбин уонна арыт бэйэм аҕалабын, арыт сиэттэрэ аҕалабын. Ол баран быйыл Авиапортка киэн охтон түстүм. Мама охто манна бүүһэ таххан иһэн били эскалаторынан таххан иһэн охто түспүтэ. Харбаан ылбыта тустууйу харбаан диэн ийэм болуомсу диэн хаалбыт. Манна түстүү буолбута. Дьиҥинэн буолан туох баар эбит, баар эбит. Ону буолла ол сиэммит туох киллэрэн баран биһиги таабылына хааллар баран ол этинэн ону үһэ таһаар диэбит буолар. Ити этэҥҥэ аҕыга тиэхтэнэн, атын ээхимэ тугун бэлэрбэтэ. Олорор кырдьаҕас киһи оҕуннааҕынан атаҕын мэлитин эчэтиэн да буолар. Мама тоска буолбат. Ото дьон барыта соһуйан саба сүүрэн кэлбиттэр. Ол кэлбиитэ Бэйэм даҕаны сыыһа тылынан арыйдьыбакка тобоххоно Биһи ол Өлүөхүмэҕэ барабыт. Мама Өлүөхүмэтин наһаа аахта. Кыһын бала Дьокуускайга кыстыыр. Благосклоннай дьиэҕэ диэн курдук. Онон дойдутун баран баран Өлүөхүмэттэн Нурдабаан диэн сиргэ 100 километр дөссө айаннаан, уунан айаннаан тиийэн, ону тиийээт да ой, табааным сыта барахсан диэтэ. Туох да сыт кэлбэт, гынан күнү ынырбыт билэр. Онон дьиэтигэр баран дьиэбит баар, буолбут, онно дьоннор кыһын олорботтор, аны буола сылгытар буоллахпыт. Онон сайылаан кини атырдьах бүтүтэр буолар. Бу батын өйдүүр, кэпсэтэр, дьоннору билэр, уонна ол дабаанын солунун иҥнэр түргэнник истэр буолар. Ол били ол мин ахтыбыппыт көрүдьүөскэ мата били дьоннор бары ити бары сүгэн кэлбиттэрсэ онно буоллаҕына жаным диэннэ мама мама диэн аэропорту бииргэнэ айматар булаатын Ким мааматай ким оҕотой диэн маннык олох суох баран хаалбыттар. Ону наһаа ынырдык үөрбүттэр, наһаа ынырдык отой киһи астына таптыы көрөр буоллаҕа дии маннык икки дьүөгэни ийэни вот. Чэйги курдук Жанна Викентьевна махтал уонна эһиэхэҕэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт Жанна Викентьевна. Бырааһынньыгынан дьонна Елена Викторовна. Елена Викторовна сэттэ кыталык кыыстаах бииртэн биир кэрэ мааны билигин улахан кыргыттара номнуо ийэлэр быт да кэргэттэр ийэлэр уонна Елена Викторовналаахтан бу улууспутугар биир бастыҥ дьиэ кэргэн буолаллар кинилэр үгүс элбэх конкурска кыттаннар куруутун кыайаллар бат төлөөлөөх кыттыы буолбатах куруутун кыайаллар онуттан Елена Викторовна эмиэ маамалаах. Эбээбит уһун үйэлээх. Олох тустар аҕабыт ийэтэ баар буолбут Көрөҕүт ити бу кыргыттар бу оттон кыргыттар буолар киһи били оҕотугар наар куруук оҕо буолаллар тэрэ хас да саастаах буоллахына дии хайдах курдук ийэлэрин эбэлэрин курдук көрөн истэн маннык уһун үйэлээн олороллоруй диэн уоннаттан бу холобурга дьээн дьиҥ кыргыттаргын бэйэҥ хайдах ийэ буоларга бэлэмнээн иитэн таһаарбыккын сүбэлэсиэхпитин баҕарабыт уоннаттан дьиэ кэргэн укулаатыттан эмиэ бэйэҕит олоххутун сырдатар. Үтүө күннэн күндү ыалдьыттар, ийэлэр, эбээлэр барыгытын бу кэрэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Бэйэм бу оскуолаҕа оҕолору кытта алтыһан үлэлээбитим быйыл 25 сыл онно буолбут. Ол онно маннык диэммин хаҕылыахпын баҕарабын. Бу биһиги Сахабыт сирин биллиилээх суруйааччыта Алексей Алексеевич Кулаковскай этэринэн, дьиэ кэргэн диэн уһун халханар утум ыал буолар дии. Утум салханар силиһэ ыал буолар, оттон ыал диэн ол аата дьиэ кэргэн. Хас биирдии дьиэ кэргэн сыһыанынан төрүүр, сыһыанынан олохтонор эбит. Ол курдук биһиги улаҕабытынан сыһыаммытын холбоон, бииргэ олорбуппут эмиэ үйэ чиэппэриттэн таҕыста. Айыыларбыт аччыларынан биһиги сэттэ кыталык кыыстаахпыт, ону таһынан билин кэрэчээн сибэкки эмиэ сэттэ сиэн кыыстаахпыт. Кыргыттардаахпыт онон олох тула көтөрдө барда сибэкки. Мин этиэхпин баҕарабын дьиэ кэргэн тутула аҕа биһи аҕабыт төһө да мааны буоллар кини барыбытын олус харыстаан куруутун биһи бу киниэхэ олус күндүбүтүн кэмиттэн кэмигэр сотору-сотору куруутун санатар. Биһи онон кынаттанаммыт тупары үлэҕэ үөрэххэ ситиһиибит онтон кэлэр. Онтон ыал ийэтэ бу кини ыал сылааһа буолар дьиэ кэргэн сылааһа ийэтэ тутулуктаах. Мин кыргыттарбар кыра хартахтарынаабы ийэ уонна кыыс сыһыана сүдү күүһэ ырыа уонна бу биһик ырыата диэммин өйдөөммүн куруутун кинилэргэ кыргыттахтарына дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах ырыаны, оҕоҕо аналлаах ырыаны алаадьы буһара туран холобура Саһарчы буспут алаадьы арчылаатын мин дьиэбин диэн курдук постоянно уосанан куруутун эмиэ ырыанан хайыыбын. Онно дьиэҕэ баар кэммитигэр эмиэ ырыалары холбуурбун сөбүлүүбүн. Алгыс курдук Алгыс курдук буолар уонна биир өттүтүнэн бу ырыа өттүн киһи хомойор даҕаны үөрэр да түгэнигэр олус элбэх киһи хайыыны күүһү биэрэр буоллаа дии. Ити биир өттүм ол уонна Быһыыта сыланнар өттүгэр кийиит буолан сиэтиллэн киирбит бу ийэбит Ольга Петровна Кузьмина тэлгэһэтигэр киирбиппэр кини миигин олох кыыһын курдук көрсөн, остуол бөҕө муҥунан ас бөҕө тэрийэн мин аммынаһа соһуйбутум. Уонна куруут маннык өйдөөн хаалбытым. Ээ, бу миэхэ эмиэ маннык оҕолорбор оҕо буолан кэлэр оҕолору эмиэ маннык көрсүөхтээх эбиппин киһи өйүгэр куруутун хатанан хаалар эбит диэн. Дьэ кыргыттарбыт улааттылар, биирдии-биирдэ, иккилии сыл, биирдии сыл буола күтүөттэр түөрт күтүөт кэллилэр. Үөһээ Дьааҥыттан, Бүлүүттэн, Мэҥэ Хаҥаластан, Бүлүүттэн араас улуустар араас иитиилээх, менталитеттаах бары туспа эмиэ иитиилээх оҕолор кэллэхтэрэ дии. Ону дьэ бастаан миэхэ ийэлэригэр аһылынналлар. Мама, ийэ бу аҕалабыт дьэ күтүөт дииллэр. Онтон дьэ паабабытын бэлэмниибит. Үчүгэй маннык туохха олоҕуран оҕолорбут тыла буолалларыгар оттон туох да диэбэт буоллахпыт ээ күнү уон астаах тоҕустаах дьоннор буолбут дьоннор. Онно эмиэ кинилэргэ аны сахалыы тугу үрдээн тутунабыт үчүгэйи. Мин олох Чурапчыбын маннык төһө даҕаны уран нуучча эбээлээх, абый олох эмиэ биир өттүгүнэн эбээлээх да буоларбын, хоту эбээлээх буоларбын олох Чурапчыбын дэнэбин. Онтон оннук алаадьылаан, сыт таһааран, эмиэ остуол муҥутуур остуол тардан, үчүгэй баатык кэлбит оҕону уол оҥостон дьэ диэн киллэрэн кэпсэтэн, кинилэр була эмиэ кырбас эттээх кэбиспититтэн мин эмиэ наһаа үөрбүтүм. Уонна хас биирдии бэйэлэрэ алаадьы ылах эрэллэр этэ. Хас биирдии алаадьыттаатын атын дии. Ким эрэ киэнэ улахан, ким эрэ киэнэ кыра. Үчүгэй баайаннык Күтүөттэр алаадьылаах күтүөттэр алаадьылааҕына кырбас эттээх дьонноро эмиэ оннук тутуһаллар эбит. Онтон билигин биһиэхэ дьиэ кэргэммитигэр чабар мустабыт. Чисто бары муһуннахпытына этэргэ дылы ким ийэтэ да ким аҕата эбээтэ эһээтэ да буолар өйдөммөт түгэннэр баар буолар оҕор. Аһаа, кыччык буккуллар да баттар оҕолор өйдөөбөттөр. Ким эрэ маама диир, ким эрэ баҕа диир. Кыра кыргыттар барыма майгыннаһаллар. Бу булаһаамай кырабыт, быйыл дьэ детсадтан бүттүбүт, первый класска бардыбыт. Бүгүн бары күн ололор буолан иһин бу кинини эрэ тутан илдьэ кэллим. Ону маннык диэхпин баҕарабын. Билигин биһиги сатабыл диэн бэйэ-бэйэбитигэр бэрсэбит. Холобура, улахан кыыс Мэҥэ Хаҥаласка кийиит, кинилэр туох эдэр ыаллар диэбэккэ хороҕор муостааҕы дьэ көрөллөр-истэллэр. Ынах бөҕө ыыллар, ону балтылара бараннар олох оннук үчүгэйдик ыы буолбуттар Нина үс кыыстаах. Иккис кыыс Ира Улаана икки кыыстаах Дьааҥы кийиитэ. Күтүөппүт ол Дьааҥы хайаларыгар талаастарга хайаларга улааппыт олох алаас оҕото буоллаа дии. Айылҕа оҕото инньэ гынан эмтээх оттору аҕалан, булт арааһыгар паапабытын күтүөттэрин тэҥҥэ үөрэттэ. Араас балык көрүҥэр эт ас иһэх оттон этэргэ дылы кэлэр. Аха, кэлэгэйдик кэлэр. Үһүс кыыс буоллаҕына, үс кыыс үс оҕолоох, биир уол сиэннэммиппит былырыын күччүлэх уол кэлбит кэлэн Бу курдук кэрэ баай саадка сиэн уол. Сиэн уол кэллэ. Аны оттон улаханнык үөрэнэн бүппэккэ аҕыйах ыйдааҕы да баран биир кыыс курдук обуйата хаалбыта. Балтынатаата иһин диэччилэр бааллар. Оттон туох диир гынан ол кыыс кыргыттар үөрэхтэрин бары бүтэрдилэр аны ол быыһыгар. Олор мин бэйэм эмиэ бу сэттэ оҕолоохтук олорбун, 25 сыл үлэлээтим. Билигин холобура олорор кэмҥэ ааҕыллар бүппэт стаж диэн. Аха, гынан Баһытта оҕунаҕын аҕыс сыллаахха Егор Афанасьевич илиититтэн ону хаамай долгутуулаах хаалбыт өйбөр уол. Русская материнская слава третьей степени ылбыппыт, дьиэ кэргэнинэн чисто бары киирэммит. Сүрдээх өйөбүл, билигин эдэр ыалларга, эдэр ийэлэргэ бэйэм да оҕолорбор холобурданан өйөбүл элбэх. Тугу барытын киһи бэйэтэ баҕатынан ситиһиэн сөп, элбэх да оҕолоох буол. Онон бэйэҕитэ бэйэтэ тутуктааҕына дьиэ кэргэнин биир бу ийэ, кыыс барытын иһин биир дьиэҕэ дьолу тардар ийэ, кыыс син биир бакыт кэрэни өйдүүр кини ол иһин киниттэн наһаа улахан тутулуктаах диибин бэйэм. Уонна тугу этиэхпин баарымый? Уоннаттан Куруутун бары этэҥҥэ доруобайдык илдьиэххэйиҥ, оҕолорбутун араҥаччылыы илдьиэххэйиҥ, ийэ киһи саамай күүһэ ол, кини олоҕун тухары олоҕун, оҕолорун, дьиэ кэргэнин, кэргэнин охтон араҥаччылыыр саамай сүдү, туохха да бэриллибэт күүстээх буолар үөһэттэн кэлэр ананар иэйии тула сылдьар. Онон оттон оҕолорбут үөрүүлэриттэн дьоллонуоххайыҥ уонна оттон бачча үчүгэй олоххо үлэлээн-хамсаан, үөрэнэн диэн бааһынаан этэбин. Махтал Олус бары иһигэр барытыгар сүрдээх ситиһиилээхтэр, оннуттан бастыҥ ийэлэр, сүрдээх асчыттар, олох кырдьык Кыыс оҕо сатабылын барытын дьиэлэриттэн ылбыттара көстөр. Кыргыттар бэлэмнээх, бу уонна бүктээх, эппиэтинэстээх төрөппүт, кэргэн буолбуттартан биһи көрөммүт астынабыт, холобур оҥостобут. Дьэ, уонна кэрэкий Лизаҕа бу просто биэриэххэ. Аха, алта дьиэдээх кыыс. Алта дьиэдээх кыыс дьэ биһиэхэҕэ туох дьэ үчүгэй элбэх эдьиийдээх буолар үчүгэй дуу куһаҕан дуу диэн аны ыйыппыт буолуом. Үчүгэй Туох үчүгэйдээҕий элбэх эдьиийдээх буолар? Эдьиийим Нина баттах харарга көмөлөһөр, биир эдьиийим Вика рюкзак атылаан ыыппыта. Мааны мааны балтыгын дии. Дии? Улахан кыыспыт кэнниттэн оҕоломмуттара Племянницыттан сааһынан кыра. Оччоҕуна элбэх эдьиийдээх буолан эдьиийдэр вниманиеларын ылар бөҕө буоллаҕа дии. Эдьиийдэрбитин курдук рюкзак диэтэхтэринэ ынырык үөрүүбэттэ. Билигин туох баар кэрэлэрин, үчүгэйдэрин барытын оттарын ыытан олордохторо. Ол гынан баран аны билигин оҕо көрөөччүбүт буолан хааллаҕа. Сөп. Махтал, бастакы кылааска үөрэнэн дьаалан дии Лиза. Елена Викторовна бу дьэрэ хоһоону истиэхэ. Кто открыл мне этот мир, не жалея своих сил, и всегда оберегала лучшая на свете мама, кто на свете всех милее и теплом своим согреет, любит больше, чем тебя, эта мамочка моя. Книжки вечером читает и всегда все понимает. Даже если я упряма, знаю, любит меня мама. Атаарабыт, эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Бу ис эйгэ духовнас диэҥэ тохтуохпутун баҕарабыт. Манна буоллаҕына биһиги кэлэспитин баҕарабыт. Биир сыл бииргэ олорбут улууспут спортивнай хамсааһыныгар улахан кылааттаах Мария Ефимовна Егор Егорович Поповтар дьиэ кэргэттэрин Дохсун ытыс тыанаҕа көрсөбүт. Уонна алта оҕолоох эдэр ыаллары Михаил Михайлович, Акулина Михайловна Степановтары Аайыста Уонна саха омук материальнай культуратын тарҕатааччы, Саха Республикатын норуотун маастарын дизайнер, иистэнньэҥ Надежда Прокопьевна Ахматованы. Дьэ, биһиги оттон бастакы боппуруоһу биир сыл бииргэ олорбут ытык-мааны дьоннорго биэриэхпитин баҕарабыт. Онон биһиги билэрбитинэн эһиги бу Чурапчы улууһугар олох эдэр эрдэхпититтэн общественнай олоҕу көҕүлээн, үрдээх элбэх ыччаты батыһыннаран, кинилэргэ холобур буолан кэлбит ыалларынан билинэбит. Онон дьэ, эһиги сүрүнхэ хаартыскалары хаартыскалаах эҥин кэллигит да? Альбомна, аха, олох барытын илдьэ кэлиэм диэн бэлэмнэммитэ аҕай һэ. Ону булан маны биһиги туохха ыытыахпыт, саалаҕа ыытыахпыт чи. Аха, оны дьэ бу дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕону иитиигэ бу сахалыы эйгэни дьэ хайдах тэрийэҥҥит эһиги оҕолоргутун атахтарыгар туруорбуттуу диэн сүбэлэри истиэхтэн баҕарабын. Бастатынан туран барытын бырааһынньыгынан. Оттон оҕо иитиитигэр биһиги тус бэйэм туох туох үөрэххэ диэн диэбиккэ бэйэ холобурунан иитэн оттон кыыстаах уолбун үлэһит буоллулар. Уолбун кэпсээхтэн арҕаа диэки Москваҕа тиийэ хоту Тиксигэ тиийэ илин Чукотканан Эвлин бу күннэргэ Хоҕуруттан Владивостоктан улахан ыйааһыннаах трактор тиэрийэр, үлэ сылдьар. Кыыспыт болҕомто бу манна коммунальнай хаһаайыстыбаҕа расчетнай буолаатар. Оттон мин кинилэргэ биэрбитим диэн оттон үлэҕэ табылаахтык үлэни чуолкайдык уонна оттон үчүгэйдик таһаарыылаахтык илиитиргэ диэн буолара буолуо. Уолбун оттон кыра эрдэҕиттэн массыынаҕа илдьэ сылдьан бараммын кэнники кэпсиинэ курдук Билигин астынарбыттан олох диэн курдук. Кыыһым эмиэ оттон Сибили бэйэтэ бэйэтэ бэйэтин көрүнэн олорор, кэргэнэ эрдэ өлөн хаалан оттон үс оҕотун бэйэтэ иитэ олорор. Онтон баатыгар сир аһа буоллун, уонна балыксыт доҕор. Хайан аайы өрөбүллэргэ оттон спиннинг тутан баран Аммаҕа киирэн балыктаан тахсар. Биһигини күндүлээччи андыгар. Оннуттан куопар быһыытынан эмиэ олох сүөмү киниэхэ төрүт долгуйбакка айанныыбын ордуктатына. Онно аамай Туун оҕолорго иитии биэрбэт оттон ийэлэрэ буолла. Биһиги оттон үгүскүт билэрэ буолуо улахан общественник, улахан спортсмен. Онтон сүрдээх дьиҥинэн салайааччы туохтаах талааннаах диэххэ ону тыл киниэхэ биэрэбит көрдөрүүтүнэн. Дьэ, дьоро күн буоллун. Биһиги дьэ бу Чурапчы улууһугар кэлбиппит, көһөн кэлбиппит ый буолан эрэр. Онон этэргэ дылы айылгыбытыгар бастакы үктэниибит буолла. Атахпытын уктубут, онтон арааһы уга турарбыт буолар. Тоҕо диэтэххэ, отучча сыл кырыы сиргэ олорор диэн уустуктардаах. Бүгүн ити Анастасия Васильевнабын бэтэрээним сэбиэтин председателин төрүт истиҥник ааттаныбын, Болтоҥо нэһилиэгин. Ити кини красавица кыргыттар ити таххан ийэлэрин эҕэрдэлээтилэр, элбэх оҕолоохтор. Кэлбит дьоннор Болтоҥоҕо кэккэ дьоннор олус үтүө дьоннор элбэхтэр. Онон туран этиэхпин баҕарабын оттон биһиги нэһилиэктэн тэйиччи баҕайы олорбуппут Кындал диэн учаастакка. Оттон ону наар манна оройуоҥҥа дьэ биирдэ эмэ кэлдьэ курдук торжество иһин киирдэххэ куораттан кэллим да диэхтииллэр. Оо, куорат көрбөтөх оччо буоллар оччо эс дэһэллэр Хайдах онно батан олороҕунуй, тоҕо онно олордун диэни. Биһиги буоллаҕына 94 сыллаахха тиэргэн программанан дьиэ кэргэнинэн таххыбыппыт. Икки семья Дириҥтэн Колесовтар диэн улахан эдьиийбиттээх Александра Егоровналаах Колесовтар Ким Кампеевич олору кытта икки ыал буолан таххаммыт, онно олорон Кинилэр олоҥхо дойдутун тэрийбиттэрэ, биһиги Сулус диэн бааһынай хаһаайыстыба тыа хаһаайыстыбатынан барбыппыт. Сөп. Онон ханаабыппыт. Тэрилтэбит тэстэн хаалла. Хаарыаннаахай оттон ити убаастыыр ытыгылыыр киһибит Егор Афанасьевич Борисов саамай күүскэ бииргэ өр кэмҥэ үлэлээн кэлбит. Ону бүгүн оҕолорун көрөммүн, уолбун Оппуонньаны көрөммүн, эмиэ сырдыы олоробун, көрбөтөх ыраатта. Ити курдук олох халҕанан баран иһэр. Онон буоллаҕына биһиги ол тиэргэн программаны ылыныыбытыгар биһигини Валентина Дмитриевна Пинигина аһаа манна кини хайаан тахсыбыппыт икки семья онтон кыччык тэрилтэбит тэһиннэ хайаата онтон бииргэ ол бииргэ олордубут уоннаттан онно ол хаҕана дьиэбит иһин умайан хайда эрэ оттон иһин дьиэ туттубуппут икки этаж этээстээх Чурапчыга бастакынан туттубуппут баҕабыт үлэтин быыһыгар кэлэ-кэлэ түүн икки чааска дылы 12 дылы иккиэн уһанабыт ол дьиэбитигэр бэйэ киһи киһи бэйэтин дьиэтин бэйэтэ туттар буоллаҕына төрүт этэргэ дылы үйэм тухары хайда эрэ онтуйгуннаар өйгөр-санааҕар хаалар эбит уонна бэйэм туппутун бэйэҕэр ичигэс буолар барда. Ол Чурапчыга бастакынан икки этээстээх дьиэ туттубуппут, онно туттарбытыгар киэһэ айантан кэлэр, аны Франция гаражтан кэлэр, кэлэн баран түүн 12-гэ дылы хайыр уһанабыт. Иккиэн уһанан бараммыт кини түүн уже икки чаас утуйан баран айаныгар барар буоллааччы. Үрдээх өр кэмҥэ буоккардаабыта аҕабыт. Онон үлэтэ эмиэ достойно сыаналанан оттон үлэһит киһи үлэтэ хаһан баҕарар оннук күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы биһи учууталбыт Далан Василий Яковлев этэн турарчыттан киһи тыыннааҕын тухары орто дойду хаама сылдьарын тухары кини үлэтэ сыаналаныахтаах. Ол иһин ол ону хайаан оттон үс сыаналанан Бүгүн биһиги бу маннык ханнан кэллибит, биэс сыл именно тугу үлэлээн кэлбиппитин бу манна эдэр дьоннор кэлэллэрэ буолуо диэн сэһэрийбиппит, оннуттан биһиги наһаа алтыспатах дьоннорбут кэллэхтэрэ дии. Онно ол иһин кырдалбытыгар олорон икки Урал массыынаны бэйэбит улахан кредиккэ киирэммит атыылаһан, туох баар учаастак бөҕүн-сыыһын барытын ыраастаан, эбэбитигэр биир сайын 17 Урал массыына икки эбэттэр. Күөлгэ барыта буолан хаалбытыгар бары илиинэн үп-үрдүк кураалларга бөҕө тиэйэн, бартын таһааран араастаан, ол хайын түөртэн икки кэбиһилээх отуллубут. Учаастак дьоно бары онтон оттоннулар. Онтон дьэ аҕаларына биһи күүстээх үлэбит. Биһиги этэргэ дылы үлэ барыта тындалга диэхтигэр бөх хомуйуутуттан хааланнааччы. Чоҕулох диэбиккэ дылы, онтон буллаана кэлэбит, онтон аны сүөһүбүтүн аспытын дьоннорбут эбии биэрэллэр, дьэ сүөһү ас буолан барабыт, дьэ барыта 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 тыа дьонун сиэринэн барыта баар этэ. Килиинньэ куурусса туох барыта баар этэ, ол онтуйдарбытын барытын көрөн-истэн дьоннортон биһи оҕолорбут, онтон сиэннэрбит улаатан истилэр, бары хайын аайы тахха-таххаллар, оттоһоллор, көмөлөһөллөр. Онуттан биһиги эдэрбиттэн иһин бары иһин бары да билэллэрэ буолуо биһиги туох хэттэ диэммит тулаайах хаалан хаатта эмиэ маннык основном наар бэйэбит хата этэргэ дылы арый кыанар буоламмыт сүөһү ас ииттэр буоламмыт ол оҕолорбутун атахха туруораары биһиги ити учаастакка олорон хааллыбыт ыччаттарбытын үөрэхтээх үлэһит дьон оҥороору уонна Биһи успуорт школа коллективыгар махтанабыт сүрдээҕин. Онтон интернат диэн интернат саамай площадьгыр. Икки кыыспыт онно тылтан үсмэтээнэ бүтэрбиттэрэ школаны икки улахан сиэннэр. Уонна оттон чукка бары спортка сыһыаннаахтар. Уолбут бэйэһэ Улаан Үдээттэн Сибиир күрэхтэһиитигэр волейболга күрэхтэһэн кэллэ, Сулкуу сборнайыгар оонньуу Кинилэр уоллара уонна кэлэн ол Россия сбор күрэхтэһиитигэр барабын диэн бэйэһэ эппитэ. Сборга киирбиттэр хамаанданан. Онон биир кыра оттон кыыстаахпыт пока бүтэһик интернакка үөрэнэр, онус кылаас. Ол диэки Азия бэлэмнэнээччи эмиэ волейболга, эмиэ волейболга, оттон онон Биһи ыччаттарбыт кыыспыт да бары кийииппит күтүөт уолбут бары чукка бары спортсменнар этэ. Күтүөппүт буолла намас тардыһааччы этэ уонна эдэр сааһыгар ыарахан ыарыыттан бараахтаабыта үс оҕону хаалларан. Оннук курдук бартах этэ ыарахан ыарахан этэ. Все-таки олох барыта биир тэҥ буолбат. Эһи хайдах да кыахтаах да кыаҕа да буох буолун аамай олоххо уустуга диэн итиннэ сытар түһүүлээх тахсыылаах. Ону барытын эн ханнык эрэ кэмҥэ барытын ийэ, аҕа онно бэйэтин өҥүрүк көрүнэ, бэйэтэ хайдах эрэ олоҕун бэйэтэ чэпчэтинэ уонна хайдах эрэ инникилэрбин саныыр буоллаҕын оҕолор сиэннэр тустарыгар Ону икки хос сиэннээхпит, Питергэ олороллор, оттон слава богу барыта этэҥҥэлэр, оҕолор сиэннэр билин эмиэ этэҥҥэ буоллар сиэннэр кэлиэхтэрэ, ол курдук чэ олох халҕанан барар диэн буолбааччы. Тындалга олороммут оттон биһиги, конечно, туох да суох этэ, телевизор суох этэ, туох маҕаһыын суох этэ, баран маҕаһыын аспытын мин Манна киирэммин Григорий Викторовичтан быһаарсаммын, аан бастакынан холуоппут суох этэ, үүппүтүн ханна да гынарбыт суох, илдьиэхпитин суолбут суох. Чэ, оннук курдук балаһыанньаҕа барбыппыт биһиги уонна үүт тутар буолбуту бэйэбит быкаай дьиэни бэйэбит оҥостоммут онно күөрэйдээн баран дьэ бэйэбит чааһынай массыынабытынан хастаабыт таспыппыт онно биһиэхэ наһаа утары кэлбитэ Андрей Тимофеевич Ноговицын кини онно мээсэ олорор этэ күтүкүтүө дьоннор баар буоланнар тыа сирин үчүгэйдик дириҥник өйдүүр буоланнар кирдик көмөлөһөннөр биһиэхэ наһаа үчүгэй чэпчэтиини оҥорбуттара. Ол, ол, ол иһин биһи олохтоохтор киниэхэ күллүҥҥэ сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Онтон эн олоҕун бэйэҥ олоҕун диэн барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Эн олоххор чиэһинэйдик чол олоҕу тутуһан главное. Эн бэйэҥ сирийээн дьиэҕэр хайдах хаама сылдьаҕын, чол олоҕу хайдах тутуһаҕын, ол онтон барыта эн оҕолорун көрөнөр оннук үөрэнэллэр. Ол иһин оннук курдук онон сиэнэ тыаһыттан пока туй-туй диибит, онтон барыта этэҥҥэ баран иһэр уонна оттон олох халҕанан баран иһэр. Бу Мария Ефимовна Егор Егорович бу ити кындалга бу көһөн бараннар хороҕор муостааҕы иитээри оту тэргэ диэри бу өбүгэ дьарыгын тэнитэн айыннаран оҕолорун онно Иитэн-үөрэтэн ити этэргэ диэри кырдьыкка олох барыта биир тэҥ үчүгэй буолбатар да түһүүлээх, тахсыылаах олоххо этэргэ диэри ол тэрилтэ даҕаны эстиэн сөп, суол-иис да дьаныан сөп. Онно барытыгар бэлэм гына ыччаттарын иитэн, бу спортка сүгүрүйэн, чөл олоҕу тутуһан, өбүгэ үгэһин сахалыы иитиинэн айылҕаҕа чугас оҕолору иитэн таһаарбыт үтүө холобурдаах дьоннор. Дьэ, ытыс тыаһыгар алта оҕолоох дьиэ кэргэн. Хайдах эрэ спортивный тос бүгүн элбэх курдукпут дии. Спортивный диэҥҥэ нацистабытыгар иккиэн спортивный тос олохтоохтор буоллар. Дьэ, Михаил Михайлович, бу ыал аҕатыттан даҕаны ордук буолуо дии. Ыал аҕатыттан ыйытык бу холобура бу эн иннигинэ бэйэлэрин сүбэлэрин, бэйэлэрин олохторун кэпсээбит, биэһин сыл бииргэ олорбут, оҕолорун бу үлэнэн ииппит дьоннор холобурдарын иһиттибит. Онтон билигин биһиги атын үйэҕэ олордохпут дибэттэ. Онно дьэ бу сахалыы тыыны оҕоҕо хайдах иҥэриэхпитий хороҕор муостааҕы иитэр эдэр ыал аҕыйах батта дии. Онтон биһиги холобура үлэнэн буолбакка хайдах өссө атыннык иҥэрэн дьэ эһиги дьиэ кэргэҥҥэ үгэстэрдээхтик истэхпин баҕарабын. Түгүннэр бастан туран манна кэлбит ийэлэри уонна аҕалары кыргыттары барытын бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу бүгүн бэккэ диэн билэбин, элбэх дьоммунаттан кыра дьоммун оттуур этим оннуттан көрөн олорсуйдук билэбин, онно кэлбит истэрим даҕаны үлэбинэн даҕаны түшүйдүк билэбин, көмүс юбилейдаах убайбаҕа сылынан бүттэ ардыгын. Үөрэх диэн туох диэбитий маннык олоххо үөрэтинэн бары үлэни этэн аардар диэн оннотон бастакы олоххо үөрэтии былаана туох диэн маннык эн маннык диэн маннык конкретнай үөрэтии буолбакка эрэ пример диэн буолар диэн Мин дьоммуттан төрөппүттэрбэр оттон махтанабын диэххэ бастатан туран биир дьоммутунан аҕам өттүнэн бииргэ төрөөбүт элбэхтэр алтыалар ийэм улаана оҕотох оҕотох тулаайах гынан баран элбэх эдьиийдэрдээх халыҥ аймахтардаах онно бастакы пример буоллаҕына кинилэр туохтара буоллаҕына бу чугас аймахтары чугас туохтарын Бары бииргэ түмэн туох тэгэ бүлүү буоллун, хомолто буоллун, холобур, оҕолору кыра кыра эрдэхтэриттэн барыларын бииргэ түмэн, барыларын бииргэ билиһиннэрэн, маннык халыҥ аймаҕыттан бииргэ улаатыннаран торуйуннай уойдарбын бырааттарбын кытта кыра эрдэхпиттэн туох курдук Ыкса билсэбин, бииргэ төрөөбүттэрим Айыбын хаамай оттон предмет диэн ол буолуо дии саныыбын уонна оттон үлэ буолар дии. Биһи мин олох кыра эрдэхпиттэн оттуурбун олус астынабын. Мин бу аҕам бииргэ төрөөбүт дойдулара бары үксүлэрэ уолаттар. Оннук учуутал бааллар. Нуусайым аҕам аҕыстаах, үс уолаттаах, бары үгүстээх, икки уол, биир кыыстаахтар, биир дьоммут Уол аймах. Онно биир кыыстаахпыт, онно үс уолаттар, бары уолаттар. Окко чисто бары бары күргүөмүнэн хайын тахсабыт, оннуттан кыргыттар да этэҥҥэ туохха тахсыбаттар, оттон алааска тахсыбаттар били оттон мустан маата буолта буолбут Аны кыра эрдэхпиттэн бэлэмҥэ сылдьар буолартан ол бугул түгэҕэ харбаан үлэтэ арыычча кыра буолуо, ол иһин оттоон кэлэн бараммын дьэ хаһан сайын буолан оттуу барабын дии түүбүн бэйэм били диэн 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 күлэр оттоон бу хаһан кэлэн баран киэһэ хаһан сайын буолан оттуу барабын диибин күлээччи оттон ол оннук бииргэ барытын түмэн бииргэ үлэлэтэн Ол оттон мин бу кэргэн ылан оҕолонон баран икки улахан кыргыттарбыт успенкалар, иккис курс, биирбит бастыҥ курс буолла быйыл. Ону ол улахан кыргыттарым кыра тахта биир сыл үлэлээн хамнаан саҕалаан эттэхпитий хаҥа ыал буолаан диэн курдук. Онно бириэмэбит тиийбэтибитин хайдах гынаар билии сыттахпытына ийэлээх аҕам кыра это ол оҕолорбутун хайыылар этэ. Хайын бүтүбүттэр хайын бу болтоҥо аймахтартыыр иччэллэр, тыаҕа таһаарына тыаны көрдөрөллөр. Онон саха киһитин сиэринэн тугун ылланатталлар. Кыра эрдэхтэриттэн үчүгэйдик билэллэр бу. Сир ааттаан, бу иччилэргэ хайаан махтанан Сиэри-туому тутуһуу. Сиэри-туому тутуһууттан үчүгэйдик этэргэ дылы бу алааска тахсан алаадьы ууруу, бырааһынньыктар туох эрэ үчүгэй событиелар буоллахтарына онно уоту аһатыы, кэргэним таас квартира Уоннаттан хайыыбыт бырааттарым оҕолорун кытта Хороҕор куохуохтанна тэпээбит даҕаны тэпээбит холобур ахсыабыт билигитэ тоҕус толору бастаан Уннаайыга барыбыт өрүскэ хайааннаан сылдьаатыбыт. Уонна от үлэтин кэнниттэн хайааннаан куоракка киирэрбит арыйда туох современный оҥостубут. Хайааннаан школьнай базардаан баран биир кэм специальнаадыбыт именно малса Оннуттан иккис күммүт былаана чисто кыһыҥҥы оҕолоро күлүктээһин, пааркалар буоллунна, зоопаркалар буоллунна. Уонна тыл аайы маннык хаҥаттан хаҥа дьыбатах дьаһатыыбыт. Оҕолорго баар туора эбии көрдөрүү бары оҕолор тэһитик хайдаллар буолар диэх көрдөхпүнэ. Уонна дьэ уоннаттан олох наһаа үөрэхтэриттэн конечно иитиибит гынан баран наһаа олорбут трендаабыт гынан баран Үөрэх сэмигэр эбэлэрэ арааһа көмөлөһөрө буолуо дии. Ата үөрэх сааһыгар ийэбит нууччалыы учуутала этэ. Оттон элбэх улуустаах, элбэх оҕону үөрэппит, элбэх кэллээх, оттон убаастанар учуутал диэн бэлиэтиибин аны. Оҕолор каникулга кыра дьахтартан этиһэр, каникулга таҕыстахтарына хайаан даҕаны маннык дьарыктаналлар. Хайаан даҕаны дьарыктаналлар уонна сахалыы эмиэ хайыахтыыр сахалыы үчүгэйдик переводтуур аһалара саха сахалыы олох үчүгэйдик Кини үлэтэ тыл үөрэхтээҕэ буолан сахалыы чыыстайдык уонна эбэтэр нууччалыы харабылах номох нууччалыы чыыстайдык диэн тугун наһаа тутуһан үлэтигэр даҕаны олоххо бу дьоҥҥо обществоҕа даҕаны дии. Михаил Михайловичка махтал. Михаил Михайловичтан биһи күн бүгүн үлэлии-хамсыы бу нэһилиэкпитигэр, улууспутугар билэр өй буоллахпытына, Кулина Михайловнаны чөтү билбэт эбиппит. Кини икки студентка улахан кыыстаах, алта оҕо ийэтэ. Баччолох ханан даҕаны уох арай көрдөхпүнэ, иннэ диэхпин. Онно Акулина Михайловна булаҕына сүрдээх уран тарбахтаах киистэллэр диэн. Аны сүрдээх арааһа сэмэй быһыылаах, чыгаһаалыста бу эн бэйэҥ сүрдээх дьарыктанар дьарыккын, онно бу дьарык кэлэн кыргыттаргын сыһыараҕын дуу, онно хайдах быһыылаахтык диэн Барытын эҕэрдэлиибин бырааһынньыгынан. Мин буоллаҕынан элбэх оҕолоох ийэ быһыытынан наар ас астыыбын. Олох эдэр эрдэхпиттэн сөп. Эдэр бырааһа төрөөбүт күннэргэ наар туорт оҥорор үчүгэй хатаабыт да буолларбын кыһаллар аҕай этим сөп уонна ону үөрэнэн-үөрэнэн билигин бизнес курдук оҥорон туорт астыыбын сөп. Уонна буоллаҕына икки тыһыынча сэттэ сыллаахха биир төрөөбүт күммэр арай улахан баай дьааттаах киирэн кэллэ. Уай диэн үөрдүм аҕай. Иистэнэр массыына бэлэхтээтэ. Дьэ, уонна чүөчэтэ олох. Түүннэри билистэрэ. Мөҕүллүөххэ диэри иистэниин. Күн бүгүҥҥэ диэри иистэнэбин, дьону кытта үлэлэһэбин, олус диэн астынабын. Кыргыттарым эмиэ иистэнэллэр, бэйэлэрэ массыынкаҕа олороллор. Баҕарбыттарын тигэллэр, туорт астыыллар, барытын аҥаар быһыытыттан үөрэнэбин уонна бэйэлэрэ ийэҕэ кыргыттар чугастар тэҥҥэ көмөлөсүһэллэр. Уонна оттон дьүөгэлэрим, кыргыттарым наар отой биллибэт көстүбэт. Мин ыал буолан олорбуппут биһи быйыл 20 сылбыт буолар. Сөп, улахан кыыспыт уонтаахтаах, 5 ыйдаах, мурун үйэтэ уол иккис уоллаахпыт уолламмыппыт сөп. Аhaa, дьоллоох ийэбин. Россельхозбааҥҥа үлэлээбитим быйыл 16 сыл буолла. Уонна били алта оҕолоох күннэргэ быһата колхоз олордообут ол иһин бэйэм отой иллэҥэ суох ийэбин куруутун дьиэм иһигэр как белка в колесе наар үлэлиир дьон. Онно оҕолорбун эмиэ үлэҕэ сыһыарабын. Паабылык эмиэ адьас сүрдээх үлэһит киһиттэн үлэ арахпат киһитэ диэн аҕабыт Онон уолаттарын үөрэтиэҕэ да уолаттарбыт кырачааннар уол бастакы кылааска барда уонна улахан уол бастакы кылааска барда күүтүүлээх мааны уол онно ити курдук. Махтал, Акулина. Бу бизнестаах, Оттон бу ийэ киһиттэн хаһан даҕаны этэргэ диэри уһуллубат эбээһинэстик буолаайбат ас астыыр, таҥас тигэр, ону маны талааннаах киһи бэйэтэ этэргэ диэри бизнес оҥорон дьиэ кэргэн экономикатын хаҥатар олорор Акулинаҕа барҕа махтал эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны олохпутугар элбэх үгүс элбэх ситиһиини баҕарабын. Дьэ, уонна Надежда Прокопьевна киһи бу кэнники күннэргэ олох күн аайы көрсөр буоллубут Надежда Прокопьевна. Бу билэргит курдук улуус улууспут үрдүнэн республикаҕа даҕаны дии СВО-ҕа сылдьар уолаттарга таҥас тигиитин акциялары бара тураллар. Манна буолар Чурапчы улууһуттан Надежда Прокопьевна салайааччылаах сэттэ бастыҥ иистэнньэҥ кыргыттар республикаҕа кыттаннар үһүс миэстэни ылбыттар. Бу олох буквально талисман кыайыы талисмана диэн проекка эмиэ саҕалаатылар. Уоннаттан 30 кэмпилиэги бүтэрэн оһорон дьокумуйан илдьэбит. Инньэ бэйэтэ Надежда Прокопьевна үрдээх элбэхтэр күннэргэ алтыһан үлэлэһэ сылдьабыт олох кини общественник быһыытынан, истэнньэҥ быһыытынан бэйэтин мастерствотун улууска, республикаҕа тарҕата сылдьартан наһаа астынабыт, киэн туттабыт. Онтон була бүгүн биһиги дьэ кыыс оҕо тула кэпсэтэрбит диэбитиччи уонна олорон чопчулаан наһаа таннан, симэнэн олорор таҥаспытын олор бэлиэтээн көрүөхпүн баҕарабын уонна билигин бу биһи ыһыахха оскуолаҕа даҕаны сахалыы таҥас быһыылаах дии. Ону кыыс оҕо обраһыгар билэр сахалыы обраһыгар сүбэлэр истиэхтин баҕарабын. Холобура, ийэлэр бары дьэ таптаабыт дьүһүммүтүн таҕыннараары таптаабыт билэргэ диэри симэхпитин иһиэхпитин баҕарабыт. Ону дьэ хайдах сөбүй диэн хайдах профессионал бу историяны үөрэппит киһиттэн үтүө сүбэлэристэхпин Үтүө күнүнэн манна мустубут бары ыалдьыттар, эһигини барытын бу үөрүүлээх күнүнэн истиҥҥэҕиннэрбин. Уонна туох диэн этиэхпин баҕарабын саха төрүт ииһин үөрэтэн дьэр киһи быһыытынан биһиги сахалар былыр-былыргаттан 16 үйэттэн ити үөрэбэттин көрдөххө 16 үйэҕэ диэн төрүттэрбитинэ тирии таҥаһынан таҥнартыгар дии. Онтон 16 үйэ бүтүүтүттэн 19 үйэ саҕаланыытыттан дьэ бу ясаак хомуйуута саҕаламмытыттан манна нууччалар кэлиэхтэриттэн онтон эбиэхэ бу кэтэ олорор таҥастарбыт арааһы көрмө киириннэрдии таҥастарбыт уларыйбыттара. Онон былаана ити 17 16 үйэтээҕини ылан көрөр буоллаххына, онно бары биир тэҥник таҥныллар. Кыратыттан, оҕотуттан тутулуга суох. Улахан киһи хайдах таҥнар, оҕону эмиэ оннук таҥнарыллар. Ол итэхтэн кинилэр маннык оччолорго телевизор да суох, кинигэ да суох, туох да суох. Бэйэлэрин бэйэлэрэ эрэ көрүнэ олороллор. Ол иһин бэйэлэрэ хайдах таҥналлар, үүтүччү оннук же таҥыннараллар. Оннук же тугунан бу 16 үйэҕэ дылы таҥнан кэлбиттэр. Онно гендербар арахсыы диэн вообще суох. Кыыс да диэҥҥэ арахсарбаттар, уол да диэҥҥэ араарыһуо. Тэмэхтэрин барыта биир өттүнэн ким хайдах сөбүлүүрүнэн ыланнар тэмэхтэрин быанан маайаллар. Улахан тэмэхтэр вообще уоппуллар. Диэн нууччалар кэлбиттэриттэн ылата дии сайдыы баран иһэр тэмэхтэр арааһына тэмэхтэрин өссө манньыатынан оҥороллор этэ. Кэнники уонна улан сарыынан сарыыны манна быһа кырыйан бараннар ол онон манньыаттарын ыланнар атыстаан бараннар тэмэх оҥостор. Кэнники ордук диэн нууччалыы үтүктэнэр оҥостор буолан барбыттара. Инньэ гынан балаана ити 16 үйэтээҕи таҥастары хаартысканан ылан көрөр буоллаххына, кыракый оҕолор 16 үйэҕэ уже нууччалар кэлэннэр хайдыы бартай диэн, онно баайдар атыыһыттар таҥнар таҥнан олорор таҥастарын хаартыскаларын көрдөххө, оҕолоро үүт-үкчү бэйэлэрин курдук таҥнан олороллор. Кинилэр курдук эмиэ хаһыаччыктаахтар ийэлэрин курдук, аҕаларын курдук эмиэ инник оноолоох онноох олороллор. Онон ол иһин этэбин дии улахан олорууларын тыыта суох. Бу билигин туһунан family book диэн. Да, онно курдук family book. Били хайдах таҥас баарынан ол оннук дьэ оҕолору тиийэн кэбиһэллэр. Онтон аны ол бэттэх тиийэн кэллэххэ уон тохсус үйэ хаҕаланыытыттан били ийэ ийэ уонна эбэ били наар иистэнэн тахаллар буоллаабыт да онно тугу гыныахтарай харыс хараҥа иистэнэн эрэ тахаллар таҥас эрэ тиийэн тахсаллар то диэтэххинэ таҥныахтарын наада буоллаа диэбит да ол иһин былаана ол кыыс оҕолоругар үүт-үкчү бэйэлэрин курдук таҥаһынан тигиллэр куукуланы таҥыннаттараллар Ол иһин былаана оҕо билэр сотуруо диэн ханна били куукулатыгар таҥыннарар. Сотуруо тигэр, этэрбэс тигэр, дьабака бэргэһэ тигэр, оноолоох он тигэр. Ити барыта куукулатыгар тигэр. Аны былаана маннык сыыстарар ылан салхаан суорҕан оҥорор уонна куукулатын хабар. Ити барыта эмиэ кыра эрдэхтэн оҕо иистэнии быраабылатын үөрэтии. Оннук же кини улаатан баран бэйэтигэр тиктэр буолар. Былыр-былыргаттан оннук үөрэтии кэлбит, биһи былаана эмиэ итини тутуһарбыт эмиэ ийэлэр дьиэҕитигэр олорон эмиэ иистэннэххитинэ, бу оҕо кыракый оҕо көрөн олорон эмиэ эһиги үтүктэн тиийэр. Ону ону хаһан даҕаны бар эн миэхэ мэһэйдээбэ диэм диэх уохтааххын. Тоҕо диэтэххинэ кини интэриэһиргээн кэлэн көрөр буолан, наоборот эн тарда сатыахтааххын оҕоҕо. Иннэҕин били иннэни тутан баран сэрэн дэһэлэн били илиигиттэн хаан тахпа дииллэр оҕолорун быдьааланар. Оннук буолуохтаах. Оҕо туттар кэлиэхтээх буолуна кэлики эн бу кукулалааххын, эн бу кукулаҕын таҕыннар диэн. Ону миэхэ ти үөрэнээччилэр кэлэллэр. Манна кырдахпына үөрэнээччилэрим наһаа элбэхтэр. Кинилэртэн ыйытабын, эһиги оскуолаҕа дьаныт иистэнэр этиин тоҕу? Биһи маамабыт иистэнэр этэ дии. Ити баар, ити уже маамалары көрөннөр, кинилэргэ эмиэ подсознательно уже киирэн хаалар уонна уже иистэниэх иистэнэр наада эбит мин эмиэ оҕолоннохпуна эмиэ иистэнэбэ бile оҕолорбут таҥыннарыахпын наада ити уонна иистэнэр диэн уопсайынан бу дьахтар бэйэтин туга ыллаа дии айылгыта ыллаа дии ол иһин балаана ити үөрэнээччилэрин тайытахта куукулаларбар наар таҥас тигэр этим ити оннук кыргыттар наһаа үчүгэй иистэнньэҥ буолан таххаллар мин уже билин элбэх кыыһы аннык үөрэтэн таһаарбыппыттан уже тиктээн быыбат уже оҥоро сылдьабыттар. Инньэ гынан буланна бу эдэр ыалларга тиһибэлиэхпин баҕарабын оҕолорбут куукуланы таҥыннаттара үөрэниэххэ наада. Онно кини воображениеты үөскүүр. Онтон аны төттөрү тиэ сахалыы таҥаспытыгар тиийэн кэлэр буоллаҕына кыыс оҕоҕо хаһан даҕаны тигир киэргэллэри кэтэрдимэ. Ити ытыына ыарахан. Ол иһин былаана маннык ыарахан тигир бастыҥа. Ити бастыҥаны этэр буоллаххына былыр таҥас бастыҥа кэтэллэр. Таҥаһынан тигиллибит оҕуруолаах. Уонна тимиринэн хаһан даҕаны буолбат. Ити уонна тимиринэн киириити 60 сылларга Сардаана фабрикаҕа ювелирдар айбыт тимиринэн оҥоһуллуу, тимиринэн оҥоһуллуу ити бастыҥалар. Ити уже туох диэххэ изобретенная хайта диэн буолар. Ол иһин буоллаҕына биһиги былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит таҥас бастыҥалаахтар этэ. Ол туох дьиҥнээх 17 сылларга баар этэ. Биһиэннэрэ кэтэллэр этэ дии. Бытта Жанна Никитична өйдүүрэ буолар. Бары таҥас бастыҥалаах буолаллар этэ. Ити ити былыр-былыргаттан уже маннык лепкот курдук кэлэн халлаҕа дии. Ол билиин кэлэн ол били бары бары тимир тугу бастыҥа. Онон кыыс оҕо кэтэрдэр буоллаххына таҥаһынан оҥоробут. Оҕуруолааны тигэргэ кэтэрдиэххитин сөп. Ол тимиринэн эрэ буолбатах, онно илин кэбиһэр эмиэ кыыс оҕо кэппэт. Илин кэбиһэр былаана бу кэргэн тахсар кыыс кэтэр. Туга сүктэн барарыгар кэтэрдэллэр. Бу балана сүктэн барарыгар кыыс бу аймахтар кыыс дьоно баайдарын көрдөрөөрүлэр ити арааһынай элбэх илин кэбиһэр бу арааһынай бөҕөхтөрүн барытын бу төһөнөн кини элбэх симэхтээх оччонон бу кини биһи баай кыылы биэрэн эрэбит диэн ити онон көстөр кини сословиетыһа оттон буктаах сылыгар эмиэ ол көстөр түүтэ төһөнөн күндү оччонон бу киһи баай эбит диэн элбэх хаччылаах буолан кини атастаах түүлээх күндү түүлээх атастаар буолан даже буолана миэхэ ол ити былыргы буктаах ону үөрэтэн көрдөххө нерва кытары баар буолар диэбиттэр. Ити барыта маннык туох диэххэ атастаһыы, атыылаһыы түмүгэр тиийэн кэлэр буоллаа. Дьүбүт табайдар тиийэннэр ол түүлээхтэрин атастаһаннар итинник түүлээхтэр дьиҥэ биһиэхэ бааллар эбит. Биһи ханнык эрэ бириэмэ бүтэ сылдьыбыта, онтон билигин киһи нерванайын бөҕө буолуохха сөп, ол гынан баран урукку былыргы үйэҕэ наһаа да күүскэ маннык атастаһаннаран баайдар арааһынай түүлээҕи буолаллар эбит. Онон булан ти кыыс оҕо этэр буоллаххына тиэтэрин курдук бастыҥаны таҥаһынан оҥоробун кэтэрдин, илин кэбиһэри кэтэрдинэн, ити улахан кии киэнэ, кыыс оҕо кыракый кыыс оҕо киэнэ буолбатах. Онно тиэмэни уота курдук ыланнар араастаан тиликтээн туохтаан кэтэрдэллэр. Уонна кыыс оҕо былыр-былыргаттан эргэ барарыгар эрэ үрүҥ көмүһү, ото үрүҥ көмүс диэн буолла да, былыр наар уулаах көмүһү тутталлар этэ уонна ол иннинэ өссө наар алтанынан туттааччыбыттара. Онтон кэнники бу үрүҥ көмүс баар буоллаҕа диэн хостооһунтан бу били дьоннор булан ыланнар ону уустара буоллаҕына элбэтээрилэр арааһынай тимири буккуйаннар элбэтэн ол иһити билигин музейга баар үрүҥ көмүстэр барыта хараҥа баайы дьиҥнээхтэр ити барыта буккааһыннаах көмүстэр. Сөп, онон ити кини тыына ыарахан, ол иһин оҕоҕо мээнэ хайаабыт. Былыр балаана оҕоҕо оҕо мээнэ турбат тыллаах дьиэ тымныы, ол иһин элбэх оҕо өлөр, ол иһин кинилэр былаана оҕону көмүскээтилэр кэнниэр дьайар дииллэр таҥаһыгар тигэн кэбиһэллэр. Дьайар диэн былар тигир мээнэ көмүс курдук тимир, кини кэнниэр тигэн кэбиһэллэр, онтон кылабачыйа сылдьар, уонна кылабачыйа сылдьар буоллаҕына бу кини кэнниттэн кэлэр куһаҕан тыыны үрдүтэр. Холобур, оннук курдук кэннитигэр туга тимир өттүн кэннигэр маны ытархай айан курдук холобур жилетка тигиэххитин сөп. Тоҕо диэтэххинэ киһини куһаҕан тыын кэнниттэн сиирдибит да, ол иһин былаана киһи били тугун эбэ иннииттэн көрөргө иһин маннык бартын көрө сылдьаххын кэнниэр туох буола турарын эн билбэккин. Ону былыр-былыргаттан эмиэ билэллэр, ол иһин дьайаанын арыйдыллар. Ону улаана билиити дьайаан диэнэ наар харысхал да дииллэр, харысхал харысхал дииллигэ хайыылар кини харысхал буолбата ити дьайаа уонна ымыы дииллэр. Былыр-былыргаттан биир туохпут төрүт тылбыт ымыы диэн буолар баллаа ити. Аны харысхал, харысхал диэн ити кэнники киирбит тыл. Ымыы хаамай билигин сахалар биһиги буолар буккуйатыгар ымыы диэни тутта үөрэниэхпитин наада. Ымыы диэн буоллаҕына именно ол хайаан да биэс харысхал диэн буолбатах. Ити биэс харысхал диэн эмиэ изобретенная архаика, ити кини буоллаҕына биэс былыр диэн буолуо да уон тохсус үйэҕэ күөсэ дьабакатын оройугар Ону булана ити Борис Мандарус көрөр буоллаҕа кинигэҕэ манна кэбэтэ дьабака уруһуйугар уруһуйдары ону үөрэттэҕэ диэһэн уонна буоллаҕына бу маннык күөсэни үөһэттэн маннык көрдөххө ол харысхал буолан сылдьар ол биэс харысхалы любой киһи кэтиэтэ көттиэти тахсыбыт биэс харысхал дьиҥинэ буоллаҕына ити күөсэ дьабакатын ойуутугар баар хантан кэлбитэй диэн өй холбуу ыйытыахтарын сөп оннук курдук Дьэ, махтал. Олус хаҥаны иһиттибит да? Харысхал диэтэхэ хайдах кыл-кылаан хара хаалар диэбиппит хачча билээбэппит ымыы диэтэххэ наһаа үчүгэйдик хайдах бэйэҕэр наһаа үчүгэйдик кэлэн олорон буолан эти били субуо диэбиккэ дылы субуоларга диэн ити харысхал бөҕөнү оттор сылдьабыт ону баһаалыста ымыы дии диигит баһаалыста маннык бэлэхтиирбит буоллар эбиэккэ биирбит буоллар быдан бу хаха киһи ылынаргар ордук буолар этэ ол иһин ити ити тыл эмиэ наһаа улахан суолталаах онон ити ымыы диэни туттар буоллар. Чэ, махтал бу дьэ ити киһи ис эйгэтигэр уонна сахалыы духовность өттүгэр олус үчүгэй кэпсээннии таҕыста дии саныыбын. Онон дьэ Ийэ аҕа күнүнэн Дьэ, инньэ диэн тураммыт аны үһүс кэпсэтиибитигэр, үһүс хайысхабытыгар геройдартан этэрээхэйин. Дьэ, манна мин ырыахпын баҕарабын. Александра Егоровна Коркинаны Прокопий Нестерович Сокольников аатынан улуустааҕы киин балыыһа оҕо отделениетын сэбиэдиссэйин, невролог бырааһы уонна Светлана Степановна Гуляеваны Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура спорт институтун преподавателин, педагогическай наука кандидатын уонна красоте и здоровье президентскэй грант кыайыылааҕын ааттарын Сибиһи былаана Ой, олус кэрэлэргит, олус кэрэлэргит, кырдьык даҕаны бэйэҕитин доруобуйаҕытын, эт-хаан өттүнэн көрүҥнэргит олох олох бэҕэтигэр баар дьиэ холобур буолаҕыт. Дьэ, онон былаана биһиги дьарыкпытын соҕотуруобуйатын туһанар. Онно эмиэ этин-тыынын көрүҥнэрин Тиэтин улахаттан кэрэ буолаары, кэрэҕэ тардыһаары, онон үөрэхтээх дьон дьэ туох диэн үтүө сүбэлэрбитин истиэхпитин баҕарабыт уонна биһиги чопчу дьэ бу кыыс оҕото биһиги ийэ буолан түстүүргэ бэлэмҥэ диэбит буоллахпытына, кини доруобуйатыгар үчүгэй сиидэлэй доруобуйатыгар тохтуохайын баҕарабыт. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү дьоро тэрийэн дьоро күн кыттыылаахтарыгар эһиэхэ барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Оннуттан бу хайдаҕын үчүгэй баҕайы бырааһынньыктыы үөрүү-көтүү тэрээһин ортотугар доруобуйа туһунан диэн арыый Сыһыана оһохтуу диэн санаа баар курдук гынан баран, бэйэм идэ быһыытынан уонна бэриллибит задание быһыытынан доруобуйаларын доруобуйа туһунан боппуруоһу сырдатан ылыам. Чуолаан буоллаҕына, бу репродуктивное здоровье девочки диэн. Ол аата кини оҕо, кыыс, дьахтар буолан төрүүр-ууһуур аналын толороругар кини доруобуйата хайдаҕый диэн. Но туох оттон бу уопсайынан биһиги оҕону төрөтөн, кыыһы төрөтөн бараммыт көрөбүт-истэбит, симиийбит, үөрэтэбит. Онно маны дьиэ көрөргө ас астыырга барыта үөрэтэ курдукпут. Ол гынан баран бу кыыспыт кэнники улаатан бэйэтэ ыал буолан төрүөҕэ диэн төрүөҕэ уһуоҕа ийэ ууһун, аҕа ууһун уһатыа, олоҕу салҕыа диэн хайдах эрэ тириҥник доруобуйа туһунан толкуйдаабыппыт баар. Дьиҥинэн буоллаҕына, туох диэн олох маннык көнөтүк эттэххэ, дьахтар айылҕа быһыытынан кини олоҕу тэнитэр, уһатар, салгыыр аналлаах. Ол иһин буоллаҕына, кини эр киһиттэн уратыта диэн ол аналыгар бэринэн холобура туох баар доруобуйата, майгыта, сигилитэ, поведениета кини потомствотын төрөттөр доруобайдык төрөтөр уонна ону тыыннаах хаалларар туһугар дьэ ол онно ыккардыллыбыт чиновник буолар. Ону ити эр дьоннор ситэ өйдөөбөт буоланнар хайдах дьахтар бу майгыны хайдах эрдэхтэрин сөп курдук буолуон эмиэ сөп. Ол гынан баран бу айылҕа сокуонунан туох баар тыынар тыыннаах сир үрдүгэр ол сокуоҥҥа бас бэринэр диэххэ бэринэр. Оннук онон буоллаҕына ити тула эттэххэ Самай бу тугу диэн от здоровой матери рождается здоровый ребенок. От больной матери не может быть здорового ребенка, соответственно. Онтон ирдээн таххар бу здоровье ребенка это здоровье нации диэн буолан бардахха дии. Ону өйдөөн туран холобура биһиги доруобай оҕону уонна Бу кэлэр кэскилбит уонна биһиги бу ууспут тэҥниир, сайдар, улаатар баҕарар буоллахпытына, бу оҕону төрөтөрбүтүгэр уже эрдэттэн бэлэмнэниэхтээхпит диэн. Онон үөрэх этэринэн, дьахтар төрүөн иннинэ хотя бы үс ый инниттэн бэлэмнэниэхтээх. Биир уонна холобурчу бириэмэтин ылан кыһанар курдук буолбут да, оннук буолбатах. Үс ый инниттэн бэлэмнэниэхтээхпит, доруобуйабытын көрүнүөхтээхпит, аспытын-үөлбүтүн, тулалыыр эйгэбитин Көрүнэн маннык көрдөрүнэн туох эрэ таастаахпытын дуу, киһилээхпитин дуу көннөрүнэн барбыт бэйэбитин буолуохтаахпыт диэн. Тоҕо диэтэххэ, туох бу кыыс оҕо ийэ иһикки сылдьан 12 нэдиэлэтигэр дылы диэн, онто баара оҕо үс эрэ ыйдааҕар дылы бу кини төрүүр-ууһуур туга уже бэриллэр. Яичники туох диэн барыта уже онно закладывается айылҕана. Онтон уже уларыйбат, онтон эбиллибэт, онтон уже көҕүрээн. Олонтон биһиги манныгы үс ыйбытыгар доруобуйатын көрүммэппит туох эрэ сыыһа-халты ыарыы баар буоллаҕына, конечно, ол өттүгэр киһиргии буолуон сөп, ол өттүгэр кыыспытыгар кэнники кини ийэ буолуутугар харыс харгыс баар буолуон сөп, харгыс баар буолуон сөп. Итинник инньэ гынан буоллаҕына, ол эрдэттэн уже былааннаабыт, бэлэмнэнэбит, доруобуйатын көрүнэбит. Онтон билигин биллэн туран, эмиэ сүрдээҕин харыстаныахтаахпыт. Онно бу олохтон основном истэрбит, билэрбит буолан баран баҕар ситэ өйдөөбүт буолан ас боппуруос сүрдээх улахан кытыллар. Улахан чааһын ылар. Тоҕо диэтэххэ, оттон биллэн туран, биһиги организммыт туох баар ас как строительный материал хантан да халтантан атын тугу да ылбат аһы ырысытыттан оннуга бэйэтин турар. Ол иһин ол ас боппуруоһугар үрдээх улахан внимание ууруохтаахпыт. Билигин этиллэр курдук хаччы үчүгэй астары туттубаккабыт эрэ үчүгэй туран астарын аһааммыт холобура биһиги бэйэбит доруобуйатын уонна бу оҕобут организма үөскүүр кэмигэр самый вот три месяца первые и онно туох баар орган барыта үөскүүр в том числе система. Ол кэмҥэ онно кыһаныахтаахпыт диэн. Онтон буоллаҕына, онтон ол ол период ааспытын кэннэ оҕо кэнники төрөөбүт кэнниттэн чэбдииригэр дылы критический период дэнэр. Ол кэмҥэ буоллаҕына оҕо кини бэйэтэ утаралаһар кыаҕа суох ыарыыга, мааматын эрэ биэрбит туһунан. Уонна мааматын эмиэ биэрбит эттэринэн холобура иммунитета ыарыыга оннунан утарылаһара ол кэмҥэ буолар. Онтон иккис критический периода диэн буоллаҕына биир саһагар биир саһагар да эмиэ оннук же били иммунитета суоҕа оҕо араһынан психологическай араһынан туоһунай буолуон сөп. Онтон үһүс кэм оҕо туох иккититтэн чи алтаттан иккититтэн алта сааһыгар онно оҕо дьыллаахтар Ол кэмҥэ эмиэ бу кыыска, уолга даҕаны арыый атын кутталлаах туохтар баар буолуохтарын сөп. Инфекция диэбит курдук, травма диэбит курдук, араһынай туох эрэ маннык образование да буолуон сөп курдук. Онтон дальше оҕолортон иһэн чити 12 дылы, онтон 12-тэн 10 история Онно уже оҕо ситэр, кини төрүүр уруокалара истэллэр, гормональный фона оннугар түһэр, оннук бу кини олоххо уонна ийэ аҕа буоларга бэлэм буолар. Ити периодтарынан көрөн туох диэн холобура хайдах оҕону үөрэтиэххиний? Ити билигин холобура туохтан кэпсээтим бэйэ холобура оҕоҕо поведениеҕа бэйэ холобура. Бу доруобуйаҕа эмиэ бэйэ холобура үрдээх улахан сыаналаах. Холобура ийэ бэйэтин хайдах көрүнэрэ кыыс көрө сылдьан эмиэ ону үктэр. Хайдах да буоллар биир оҕо көрө үктэр буоллаҕа. Ону периодтарынан холобура арахсарынан бу кыра оҕоҕо кыра даҕаны самый первый очередь туох диэн буолар гигиена. Гигиена бэйэтин оҕо, дьахтар, кыыс быһыытынан көрүнүүтэ диэн. Ол онно отон наһаа по-другому тохтообут. Вопрос баар буолла билбэтим сөп. Так, онно ол кини бэйэтин көрбүтүн билиннэс туһунан эттиим, төрөөбүт туһунан эттиим, онтон уже гигиена диэн буолар сөп. Онно ол гигиена диэҥҥэ биллэн туран эмиэ туохтарынан арахсар, саастарынан арахсар. Кыра оҕо эһэҕиччэ барыйатын буолар, улаатан иһэр оҕо подросток эмиэтин буоллаҕына, ол вопростарга өйдөөҕү холобура болҕомтоҕутун ураммыт онно сөптөөхтүк туһаныахтааххыт. Так, онтон туһунан буоллаҕына иккиһинэн эмиэ ас уонна режим диэн. Холобура, ас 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 биһиги маннык баар буолуохтаах аһыктаах курдаһан дьиҥинэн буоллаҕына ас организмҥа строительный материал. Хантан даҕаны хаалгынтан туох да кэлбэт. Вот то, что мы питаемся, то и имеем и бэйэбит оннукпут диэн. Тугу аһыыбыт диэн. Ол иһин буоллаҕына дьити дьахтар бэлэмнэнэр хайыы уонна бэлэмнэнэр аһаан көрүнүөхтээх. Соответственно, онтон төрөөбүтүн кэнниттэн оҕотун аһын көрүөхтээх. Эмиий аһатыахтаах, онтон уонна оҕотун аһын көрүөхтээх. Ол кини тугу аһатарыттан оҕо строительный материал оҥостон онтон улаатар. Улаатар, сайдар уонна уорганнар барыта сайдар. Онтон өссө биир важный туһунан буоллаҕына ити именно вот репродуктивная төрүүр-ууһуур өттүгэр диэҥҥэ кыыс оҕо гинеколог баастыыллар. Ол онно сылдьыахтаах. Билигин буоллаҕына государство биллэн туран улахан внимание буолар сөп. Иннинэн сокуонунан иһин хайаан холобура оҕо баччатааҕар көрүллүөхтээх диэн быраабыла олохтообута. Онно олохтообутунан холобура кыыс оҕо гинеколог бырааһынан үс саһарга көрдөрүллэр. Кып-кыраҕа, быыкаайыгаҕа. Онтон көрдөрүллэн, онтон дьиэ улаатан истаайы көрдөрүллэр, подростковый диэн сыл аайы көрдөрүөхтээх. Ол аата бу специалист кини бириэмэтигэр көрөн, оҕо туох кэһэтиилээҕин көрөн онно көрдөрүөхтээхтэр. Так, онтон буоллаҕына уонна онно оттон ити саастарынан холобур этэр буоллахха үс сааһыгар ааммына гинеколог көрөр. Медосмотр көрдөххө тоҕо гинеколог диэбит курдук боппуруос сороҕор баар буолааччы. Ол аата буолла бу дьахтар кыыс оҕо кини туох ийэ буоларыгар уже бэлэмнэнэн кэлэн барыахтаах. Самая основная задача ол били олоҕу салҕааһын. Оннук уонна буоллаҕына туох ол иһин буоллаҕына тон биһи бу үөрэммэтэхпит да буолуо оттон мара гинеколог бырааһа улахан эрэ киһи дьахтар бырааһа диэн онно буолбатах. Холобура кыыс оҕо бу профосмотр диэн үс сааһыттан уже көрүллэн киирэн барыахтаах. Онтон бу оҕо билиэхтээх, информация ылыахтаах. Кыыс оҕо информация ылыахтаах, холобура бу оҕо манна улаатан иһэр, кыыс буолан, кини дьахтар буоларыгар көмөлөһүнэн организм маннык уларыйар, маннык уларыйар диэн ийэ, аҕа уже бэлэмниэхтээхтэр. Так, уонна вредные привычки. Вредные привычки, конечно, биллэн туран, туох барыта куһаҕан. Астан саҕалаан, табаах, онно маннык дьэ поведение да, иҥнэ диэн барыта ол өттүн биһиги сыстарабыт оҕотун холобура бэлэмниэхтээхпит. Уонна первый сексуальный опыт диэн эмиэ проблема турар. Оҕо биһи холобура биллэрбиттээх, кэпсээбиттээх буоллахпытына, конечно, кини онтон-мантан көрөн даҕаны Эрдэ да буолуон сөп, баҕар хойут да буолуон сөп, баҕар сыыһа да буолуон сөп. Ол онно бэлэмниэхтээхпит в любом случае. Урут эрдэ холобура оннук боппуруостарыны биһиэхэ кыбыстыылаах, эрдэ курдук буолар гынан баран билигин аны үйэҕэ оҕону бэлэмниэхтээххин диэн. Но соответственно кини сааһыгар сөптөөх вопростары туруорар, сөптөөх ответтэри туруорар. Уонна туох диэн Уонна биир улахан вопрос влияние семьи диэн. Аны бу семьяҕа хайдах ийэ аҕа туттан олороро наһаа улахан оруолу оонньуур диэн. Ити самый основной вопрос ити курдук. Онно дьылҕа былаана холобура школаҕа да биһи профосмотр оҥоробут, онно гинеколог буоллаҕына көрөр үс саһартан саҕаланар. Үс саһартан көрөр, онтон алта сэттэ саһыгар уонна билиҥҥи подростковай возрастарынан көрөн киирэн барар. Онно били согласие көрбүттэр биллэн турар, онно сорохтор өйдөөччүлэр буолар. Онно, конечно, профилактический осмотр көрөр, онно туора киһилии баар буоллаҕына уже обследование барыны көрдөрүллэр. Сэрчэ, Александра Егоровна, олох папкалаах, Яхвида угу кепсиэн сөп, ол бириэмэбит арый ытык, бу сүбэлэрин иһин улахан махтал, кырдьык Ити киһи тугу аһыыр-таан ол оттон тураргар дии уонна тугура эмиэ аҥаны иһиттибит бу бастакы киһи бэриэннэй буолан баран бу дьайан оҕо доруобуйатыгар этэргэ диэри нация сыалай нация доруобуйатыгар диэн буолан хаалбыттар диэтэ аха онно бу үс ый иһигэр бу кыыс оҕо эмиэ бу нацияны салгыы ийэ буолар норуоту тэнитэр олох эппиэтинэстээх кэмнэрэ бит. Бу үс ыйга дьэ кытаатан доруобуйабытын тутуһан, витамин, ас, эйгэ, ис санаа турук эмиэ барыта бу дьайара буолуо уонна чөл олоҕу тутуһу хайыыларын. Александра Егоровна сүбэлэриттэн ылынабын. Дьэ, билигин баланна Светлана Степановна биэрэбит. Светлана Степановна билигин эр хаан өттүнэн дьахтар бэйэтин көрүнэригэр үлэ хамнас тоҕото үбэ дьарылыска онтон миэхэ дьэ олох тэттик үчүгэй сүбэлэри истиэхэйин күнээҕи олуктугар уонна бу үбэлэри туһаныаххын диэн. Үтүө күнүн бүгүн тэрээһин кыттыылаахтара манна кэлбит эйэҕэс эбээлэр, күн күбэй ийэлэр, кэрэ мааны кыргыттар, эҕэрдэ буолуохтун эһиэхэ. Уонна этии курдук эрэнэр эр дьоммутугар. Оттон доруобуйа сыһыаннаахха этэр буоллахха, бүгүн элбэҕи иһиттибит, дьиэ кэргэн холобурун иһиттибит, көрдүбүт, медиктэр аналларын иһиттибит. Ол гынан баран мин бүгүн эйиэхэ арый атыннык педагог быһыытынан уонна чуолаан Киһи хамсаныы нөҥүө, ол эбэтэр физкультурно-оздоровительнай деятельности, улаханнык өссө спорка тохтуум буолар. Киһи хайдах гынан чөл туруктаах, актыыбынайдык, сэргэхтик, чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьан иһэбит. Ото учуонай быһыытынан мин бу боппуруоһу, бу проблеманы үөрэппитим күүппэччэ сыл буолла. Биһиги дойдубутугар тыйыс условиялаах, тыйыс айылҕалаах хоту дойдуга олорор киһи хайдах сырыттаҕына, күннээҕи олоҕун хайдах дьаһаннаҕына, хайдах бэйэтин көрүнэн сырыттаҕына, доруобай буолуон сөбү битиитиэ. Эт-сиин, эт-хаан өттүнэн кыахтаах буолуон сөбү битиитиэни үөрэппитим күүрбэччэ сыл кэриэтэ буолла уонна үс сантахха научнай үлэни суруйан турабын. Ол иһигэр үс кинигэни таһаардым. Ол кэтээн көрүүлэрбэр олоҕурдахпына буламанык. Биһиги бары айылҕаттан айдыылаахпыт, айылҕа оҕолоробут. Ол гынан баран биһи уратыбыт диэн биһиги мышлениелаахпыт, биһи разумнаахпыт, второй сигнальнай системалаахпыт, хаҥарар, өйдөһөр кыахтаахпыт. Ол аата наивысшая ступень развития, эволюции живой природы. Толкуйдаан көрүөхэйин ол айылҕаттан кэлбит киһи кини хамсанарга анаан кэлэр. Любой кыыла баланна киһи хамсаммат гына килиэккэ оҥорон кэбиһэллэрэ туох буола кинилэр. Ону былааныгы үйэбит биһиэнэ уларыйан иһэр. Научно-технический прогресс диэн. Ол эбэтэр урукку кэмнэргэ биир үйэ анараа өттүгэр, үйэ аҥаара анараа өттүгэр илиинэн атаҕынан үлэ элбэх үп буоллаҕына, дьон таһыччы сылдьыыта да дьиэ-уот, дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах үлэ-хамнас илиинэн хамсанааһыннаах элбэх үп буоллаҕына, билиҥҥи сайдыы баран истэҕин аайы балысханнаахтык баран иһэр. Цифровизация, технологизация игин диэн. Оттон биһи ханнык да ханна да барар кыахпыт суох. Олорор условия тупсан иһэр, ол эбэтэр тас үлэбит аҕыйаан иһэр, илиинэн үлэбит аҕыйаан иһэр. Ол түмүгэр киһи хамсаммат буолбута диэн быһыы бэлиис үйэҕэ сүрдээх улахан проблема. Сүрдээх дириҥҥэ ыраахха тиийэр проблема. Ол түмүгэр бу биһиги аныгы дьон Доруобуйабыт туруга, ис турукпут, тас турукпут, кыахпыт мөлтөөтөр мөлтөөннөр. Биллэн туран, маан халааттаах хаанньалларбыт биһиэхэ наһаа быыннар көмөлөһөллөр. Ол гынна кинилэр сүрүннээн эмп-том нөҥүө биһиэхэ көмөлөһөллөр буолар да. Онтон биһи болҕомтону ууруохтаахпыт бу төрөппүттэр буолан тураммыт, ийэлэр, аҕалар тус бэйэбит туһугар профилактика диэн боппуруоска. Аны профилактика буолуохтаах хамсаныы нөҥүө доҕоттор. Хамсаныы биэрэр кыахтаах киһиэхэ сэниэни, чэгиэн, чэбдик туругу. Биллэн турар, киһи туругугар дьайар фактор наһаа элбэх. Экология среды проживания. Барда. Качество питания. Качество питьевой воды. Дьон-сэргэ уонна социальное окружение, социальная среда, атмосфера в семье, үлэлиир-хамсыыр коллективпытыгар. Онно баар ис туруга, бэйэ дьон икки ардыгар сыһыана элбэх буолла киһиэхэ дьайар. Кимнээххэ эрэ баҕар кырдьык куһаҕан привычка буолуон сөп табахтаргытар иһиитэлэр Ол гынан баран сүрүн доруобуйаҕа кэхтиини таһаарар хамсаныы итэҕэл. Ону этиэххэ наада. Онтон бу учуонай эрэ быһыытынан буолбатах, бэйэм анал үөрэхтээх киһи быһыытынан, онтон бу олоҕум орто мурханыгар чугаһаабыт дьахтар сааһым тухары бэйэм дьарыктаммыт дьарыкпар олоҕуран эттэхпинэ, ол эбэтэр 35 сыл сааспар дылы мин спорынан дьарыктаммытым, онтон уже этэргэ дылы көннөрү физкультурно-оздоровительнай дьарык киэҥҥэ көһөн, билигин бу түөртүөн 35 саастартан аҕа саастаахтарга уонна Ира Планката дьаатуоннары чугаһаабыт кыргыттар эмиэ бааллар миэхэ кыргыттарга оздоровительный фитнес диэн оздоровительный физкультура диэҥҥэ дьарыктаабытым үһүс сылым. Онтон кэтээн көрдөххө, холобура, хамсаныы киһиэхэ дьайыыта наһаа улахан. Оннуттан бүгүн наһаа үчүгэй бары кыргыттардаах баҕайы ийэлэр кэлэн кэпсээтигит, олоххутун сырдаттыгыт. Мин буоллаҕына кыыһым суох, икки уоллаахпын, икки уол сиэннээхпин. Ол гынан баран оттон эбээм специалист иннин кыратык быһаарсар буоллаҕым дии. Дьахтар майгытыттан, дьахтар ис туругуттан дьиэ кэргэн тутулуктаах. Ол эбэтэр биһиги доруобайдык сырыттахпытына, чэгиэн-чэбдик буоллахпытына, кэрэ сэбэрэлээх буоллахпытына, күннэтэ психоэмоциональнай диэхэ нууччалыы турукпут сөптөөх буоллаҕына, күлэ-үөрэ сылдьар буоллахпытына, биһиги дьиэ кэргэммит дьоллоох буолар. Биһиги кэргэттэрбит, оҕолорбут да, ол иһин буоллаҕына, оҕолору кыргыттары чуолаан кыра эрдэхтэриттэн хамсанарга үөрэтэ Билиҥҥи үйэҕэ ити наһаа уустук, билэбин эрдэ. Компьютертан, телефонтан интэриэһинэйи булар үрдээх уустук билиҥҥи кэмҥэ. Ол гынан баран күннээҕи олоххо бу дьарык диэн, хамсаныы диэн, хатыы хаамыы диэн, сүүрүү диэн араас дьарык көрүҥнэрэ ким тугу сөбүлүүрүнэн хайаан да күннээҕи олохторугар баар буолуохтаах диэн онно болҕомтотун тардыахпын баҕарабын. Оччоҕуна кырдьык бары кыргыттар, ийэлэр, эбээлэр даҕаны Жанна Кентьевна наһаа актыыбынай, биэхэ холобур, аҕам саастаах киһиэхэ холобура итинник бары уһун үйэлээх, сэниэлээх, да, еще настроениелаах, олоххо тардыһыылаах, социально активнай буолуохай диэн ыҥырабын. Махталларын бириэмэ быраатталарына. Жизнь – это движение. Баттади, оннук диэн көрөммүт, бу бүгүн киһи кэлэн ыалдьыттаабыт геройдарбыт бары үлэнэн, чөл олоҕунан, Бэйэни көрүнүүнэн, доруобуйанан, оҕону иитиинэн уонна эппиэтинэстээх ийэлэр, төрөппүттэр буолалларынан үрдээх үчүгэй холобур уонна үтүө сүбэлэри биэрдилэр. Онон барыларыгар махтанан кэбиһиэхэйин уонна бары уопсай Баһаалыста, бүгүн кыттыыны ылбыт геройдарбыт, ону таһынан Чурапчыбыт улууһун общественниктара, Чурапчы улууһун дьахтарын сүбэтин чилиэннэрэ, Матери России уонна манна иистэнньэннэр бөлөхтөрө бааллар. Баһаалыста кэлэҥҥит дьэ бүгүҥҥү күнү үйэтитэн уопсай хаартыскаҕа түһүллэн. Онно туттарбыт да?